lakèe. Ilôn bunoe teungoh lôn jak meunan lôn tuan. Ya Allah, meunyoe memang peurjalanan kamoe malam nyoe u Plueng Jampli göt dalam ileumèe Droen, neuridha lé Droen, ya Allah, beutrok kamoe jak dan lôn pribadi beujeuet lôn sampaikan nyang memang adanya neuridha lé Droen, ya Allah. Meunyoe kon lagèe nyoe cara, maka ka teusalah lé tameuratéb tadi. Na jeuet, ha? Kalimat, guna ni, penutup la ilaha illallah jeuet, ha? Nyang biasa geukheun nyan, nyang biasa makmum ka dai nyang geura nyan peugah ibu-ibu. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kiban lam nyan? Ah, jarang dua ureueng tu. Nah, kalimatul haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut wa biha nub'atsu insya Allahu ta'ala minal aminin bi rahmatillahi wa karamih. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Kamu nak kata kan? Nanti berarti lomboh dia. Ah. Nah, ka teutabong. Nah, ini meunyoe teujadi hana ujeuen, ka hana peugah nyoe. Nah, nyang ka deuh gon dia. Nah, ka deuh gon dia, ka deuh gon dia uroe putra dia tanya. Biasa ureueng seumayang bak jamaah, padé ka abéh ratéb, geuieng itu makmum. Geukira nyan peugah ibu-ibu, padahai gon, gon nyan jih. Ngom-ngom jih. Nyang malam nyoe beujeuet katanya, inti daripada asoe ratéb, bunoe ka tameuratéb sigoe, dua goe, 100 goe, 500 goe, 1000 goe, 2000 goe, 10.000 goe, bahkan 100.000 goe. Ka lheueh tabaca. Oh, watèe tiep-tiep tapiôh ratéb, dit ngon le takheun kalimat tauhid, maka geuyue kheun katanya, itu adalah kata. Tujuan tameuratéb bunoe kon, la ilaha illallah, la maujuda illallah, la ilaha illallah, la ma'buda illallah, la ilaha illallah, la haqqun maujudin illallah, la ilaha illallah, la qudratu illallah, la ilaha illallah, la ghaniyun illallah, la ilaha illallah. Ma kana min nikmatin illa faminallah. Nyan kalau habéh jeuet that. Nyan asoe watèe nyoe berarti. La ilaha illallah, hana laén Tuhan kecuali Allah. Nabi neupeugah, "Tajdidu imanakum bi kalimati la ilaha illallah." Tapeubaro lé gata, hai hamba Allah, umat lôn, iman gata deungon kalimat la ilaha illallah. Meunyoe geutanyoe ka beuo taseumayang, ka meuri peula-peula taseumayang, nyan cok ie seumayang jak bak tika musala meuratéb, nyan keuh nyan ubat. Tapi sigohlom tameuratéb, nyang göt geutanyoe geuyue baca ie istighfar. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Padub goe takheun ubé. Astaghfirullahalazim, innahu kana ghaffara. Padub goe takheun bujai. Dudoe tameuseulaweuet. Beubuet tameuseulaweuet, na teunang deh. Lheueh nyan barô geutanyoe tameuratéb. Watèe ka tameuratéb, nyan nyang tanyoe peugah, hana laén Tuhan, la ilaha illallah. Hana Tuhan kecuali Allah. Nyang peureulèe geutanyoe Tuhan teuh, Allah teuh. La ilaha illallah, hana Tuhan meusidroe dan nyang na tok Allah. Hana Tuhan nyang diseumbah meulainkan Allah. Na ureueng kheun hana laén Tuhan seulaén daripada Allah. La ilaha illallah, hana laén Tuhan keucuali Tuhan Allah. Nyang meutakheun Tuhan Allah, nyang ureueng teumanyong mumang dalam. La ilaha illallah, hana laén Tuhan keucuali Tuhan Allah. Berarti Allah Taala Tuhan cit. Nah, keu meunan. Nyan berarti nyan geukheun nafi isbat. Ratib lagèe nyan, ratib nafi isbat, ratib yang sempurna dan na kalimat dalam Al-Quran. Yang tujuannya, meunyoe kalimat nyoe hana rôh takheun watèe keuneuk maté, beutanda tanyoe hana seulamat iman. Keu tanda ureueng hana seulamat iman le macam, tajak beuet na sabe, dan geutanyoe na sajan ureueng jak beuet. Teutapi lheueh tabeuet hana tapeubuet lagèe tabeuet. Nyan geupeugah lé Syekh Nawawi Al-Bantani, "Fahuwa halikun." Nauzubillah, meunyoe ureueng geujak beuet sabe na lagèe ureueng droe nyang muda-muda, ék neujak bak dakwah tiep malam, ék neujak bak pengajian tiep malam. Malam nyoe na acara di gampông tanyoe tabeudôh tajak, tanyoe tiep malam. Droe malam nyoe kujak bak dakwah, kuna deungoe peue geupeugah lé Teungku. Hana göt geupeugah haba Teungku nyan, hana göt kujak. Nyan hai kudeungoe lé kuwoe watèe. Dang-dang tawoe. Kon na, jeuet keu sikrek sapeue. Hai ka geupeugah nyan ka tadeungoe. Lheueh tadeungoe, buet lagèe asal. Nyan beutanda, nauzubillah, gata calon ureueng nyang han seulamat iman. Meulindong bak Allah. Kiban cara tameulindong? Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa'. Ya Allah, bèk neubri ileumèe keu lôn nyang han lôn peubuet, ya Allah. Bèk neujok ileumèe keu lôn, ileumèe nyang hana beumanfaat. Kiban hana beumanfaat, han rôh tapeubuet lagèe nyang ka tabeuet, nyang hana manfaat. Lagèe bak kayèe hana boh. Oh, meunyoe hana idroe hana kuat beuet lé. Nyan pih salah. Dum ka tajak beuet hana tapeubuet, gohlom hana tajak beuet. Tajak aju ilèe, Teungku. Ha, tajak aju ilèe, 'oh watèe ka hék tajak, aju jeuet keudroe. Lagèe ié teungku ilèe u laôt pih. Idéh ilèe tabeuet, watèe ka trôk u laôt ka maté. Meunan pih ié laôt hana kujak preman droe, maté jih bak babah kuala, watèe ka ilèe 6-2 kilo lam gampông, ijak lam grup, nyan hana preman lé laôt nyan. Ka tabeuet ié. Pakon? Ka lheueh laôt-laôt. Meunan pih tanyoe han ék tapeubuet kareuna brôk akai, kareuna le desya. Kiban cara na ék tapeugadôh desya nyan? Jak beuet sabe-sabe. Bak nyang na beuet jak, insya Allah ka teuntèe tanyoe. Göt, ho peugah, ilôn ka hék kujak hana göt, göt. Nabi nyang peugah, mana dapati Nabi? Malam nyoe tanyoe tapeubuet sibuet maulid, taperingati maulid Nabi. Peue tujuan peugöt maulid Nabi? Ngat na ureueng peugah keulayi ata awai bak tanyoe. Nabi neukheun, "May yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin." Tanda ureueng göt geupeurôh lam kawan ureueng beuet lé Allah. Tanda ureueng nyang göt bak Allah geupeurôh lam kawan ureueng beuet. Tanda ureueng hana göt bak Allah teungoh beuet di dunia muda ya Allah. Nai-nai gampông. Insya Allah, atau gampông. Nah, kan jawai-jawai droe bang aja. Kayak mumang dah dengan musim ujian dia. Nyoe bèk na lé nyang meunan-meunan. Makiban man Teungku tapeugah, kiban tapeugah, ma biya udah na jak beuet nyan kuta usi bèk. Meunyoe geuduek inan gampông tanyoe aman, takot-takot meunyoe geuduek gampông gob hana jak beuet meuninggai di po. Tameudoa, nyan até na samadiyah, samadiyah nyang lasak, bèk tameudoa keu arwah tok, keu arwah nyan doa cit. Keu arwah nyan arwah hana jak beuet. Nyang udah hana jak beuet arwah geuh hana teumu. Ka pahala. Hai ka lheueh geupeugah, "Al-jahlu mautun qabla mautihi," ureueng jahé maté sigohlom trok malée maut. Gohlom trok malée maut ka geutanyoe ninggai. Nyoe lom teuka tu di rumoh nyan dua boh. Keu ngon meuri, ngon udeb lom. Oh, nyan boleh dan siapa pilihan, Yahudi pun siapa pilih. Nah, keu ngon geuteupeue. Nyoe kuat awak nyoe kai mé tenda rumoh pro. Bèk peugah-peugah teupeue. Mé kupi-kupi, mé tenda-tenda, dua ini enam dua malam sama dia. Nah, sama dia, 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 dia. Nah, teuma meunoe, gobnyan ka meuninggai jeurat dalam upah. Lampôh jeurat nyang ka geubaba. Nyan ka haba lôn, al-jahlu mautun qabla mauti, orang bodoh dianggap mati sebelum ajalnya. Pakon geukira bangai? Pakon geukira maté? Hai karena hana udeb sapeue lé. Gobnyan meunyoe geuseumayang kan. Mapa beda ureueng jeurat? Na lé? Meunyoe ureueng agam, gobnyan geupeugah droe udeb, geujak beuet dan geujak bak Jumat, ha. Pat beda ngon ureueng tanoh nyang ban jok baroesa? Meunyoe ureueng jih ka jeuet ka geulong lam kubu, mai gobnyan nyan. Arti nyang geukheun ureueng nyang jahé nyoe ureueng buta, ureueng droe, ureueng maté, Hana udép agama lé bak nyan. Inilah nyang bahaya. Leubeh gét bèk udép, meunyo lagèe nyan keujadian. Meunyo teukeudi ka meuninggai, ka seuleusai urusan lé leubeh. Masalah ngon Allah, berarti ka tanggung jaweueb. Nyang bèk ka peugah lôn hana muphom. Maka peunteng that geutanyoe beuna dalam ileumèe. Meunyo hana dalam ileumèe, hakikat tujuan nyang geuyue mita pih tanyoe tan taturi. Meuseu lagèe meunoe, adak barangkaban tapeugah, nyoe nyang lôn peugah, nyoe lôn nyang peureulèe panitia malam nyoe beuaman. Bèk sampai tapeugah peugah ulôn peugah hai ja, hana jadi, jadi lagèe ureueng nyan uji-ujian aja. Jantungan. Dia tapeugah acara ka hék tabu lampu, dah sebut beurapa. Hai hon tangieng ka dua. Kon ka tunu teuh bèk. Pakon bèk? Allah Taala adil, Allah Taala geutu'oh nyang gèt bak geutanyoe. Makanya meuratéb nyan, adak meuratéb, beutôi bèk meuratéb, kok meuratéb nyan. I meuratéb ureueng kafé, ureueng kafé jak kheun la ilaha illallah dan Islam, tetapi tanyoe durian. Kafé watèe ikheun la ilaha illallah, ban saboh dalam Islam. Meunyoe meuninggai lé ikheun, lam inong nyan tamong dalam syeuruga. Geutanyoe tiep uroe tiep malam ka kheun, jiboh baju aju ngon syeuruga. Teubukti, hai na bukti. Ureueng meuratéb, duek. Han trép ratéb di meunasah, ratéb di meuseujid uroe Jumat. Han trép ratéb di meuseujid, tamah ratéb bak Samadiyah. Di Samadiyah meupat lom. Kiban cara? Nyoe masalah berarti geutanyoe. Kita teupeu droe masalah. Na nyang ganjil dalam udép geutanyoe. La ilaha illallah. Hana lôn meu-udép ya Allah keucuali ata nyang neubri udép lé Droe. La ilaha illallah. Hana nyang lôn seumah keucuali Droe ya Allah. La ilaha illallah. Hana kuteurimong peurintah lam donya nyoe ya Allah. Nyang kuteurimong lôn peurintah Droe. Meunyoe ipeurintah lé jih, bri droe nyoe that. Bak até lôn, ya Allah, kuphon nyawa, kurô darah. Nyang peunteng, ya Allah, bèk masalah lôn ngon droe. Meunan di tauhid tu. Bèk-bèk woe ipeurintah, kok bèk ogah tu. Hana mampu cak. Meunyoe agam ka jeuet keu Meunyoe lagèe-lagèe nyan, beutôi hana mampu urusan, phon leuweuh thok roh. Mita subak-subak patah heboh that tadi. Nah, hana mampu buat. Kita nyan ureueng-ureueng nyoe kan di dunia kaki macam-macam. Ya, na behel bak igoe. Mau butong belakang nanti butong. Meunyoe memang han trép, meunyoe memang han trép butong kan jak ini boleh na behel tu pada kuikat pada behel ini. Nya ya, ya, ya. Nangkang tutoe. Ka elit hana mu'oh. Kurang hai buah nyoe. Biasa ureueng dari ngon behel bak ureueng ikai kawan. Bak ureueng kerja bangunan. Ho ka ho behel nyan. Ong itu jadi najih nyan sampai tak tahu jih. Enggak tutoe. Mandi dasar tu, dasar salah-salah. Putra desya, gura tari teuh, meumasalah. Ya ubah-ubah teuh geupeugah lé Allah. Mai lôn hana geuh igoe bagi gadôh nan geuh teuma teupeugah. Manfaat kana maséng-maséng. Meunyoe ulôn igoe tari hana jipajoh, timpha kubueng. Meunyoe tanyoe igoe leubah ukeue hana kubueng, hana keunong bibi. Taleueng seutée lé Allah Taala tanyoe. Kon. Nya ka? Inai gampông na pakai behel. Bloe lom, bulu. Maya hanté Jawa kong tho yula. Ha, Jawa hana jam-jam. Leo hana malée. Muka Dubai. Ka, sampai ka keu awaknyan bungéh dia jual-jual. Maaf beuh, taruh peugah apa ya? Maaf. Kalau ureueng keu laén, tanyoe nyoe ngon Nabi Muhammad tu sopan-sopan. Bèk lôn lé tanyoe tak laku nyang hana galak gob. Ka. Watèe tanyoe tameuratéb la ilaha illallah, hana larangan keucuali larangan Droeneuh ya Allah, beurangkat droe that meunyo Droeneuh neuyue lôn hana kupatéh. Ilôn nyang peunteng ngon Droeneuh ya Allah bèk bermasalah. Nyan meunan-meunan keumakna. Dudoe takheun. Kalimatun haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut. Kalimatun haqqin, kalimat yang sebenar-benar kalimat adalah kalimat la ilaha illallah. Yang selain daripada kalimat la ilaha illallah mandum kon, kecuali kalimat laén tapeusangkot ngon kalimat la ilaha illallah. Artinya, han tapeugah lé geutanyoe beurangkapeue kecuali sesuai dengan kalimat laén. Contoh, contoh, geutanyoe putra taduek rapat di meunasah, reuncana tanyoe taduek rapat, ka tapeugah-peugah haba. Program nyoe, program jih, reuncana meunoe, reuncana meudih, peugah rab nyoe, peugah rab jih. Hana masalah. Yang penting beu di ateueh la ilaha illallah. Artinya, jangan engkau lahirkan kata-kata dari mulutmu, jangan engkau keluarkan bahasa daripada lidahmu, kecuali itu bahasa tidak menantang dengan aturan kalimat la ilaha illallah. Lagèe model tapeugah bunoe. Jeuet peugah beurangkapeue. Silahkan. Nyoe lagèe ata geutanyoe peugah malam nyoe. Nyoe na kalimat la ilaha illallah. Na. Duek rapat di meunasah. Ka sibuleuen nyang ka u likot, geutanyoe tapeugah maulid. Tanggai 21. Malam tanggai 22. Ka lheueh tatanyong bak biya nyan nyang na watèe. Maka lé geutanyoe akan tapeugah acara uroe takhanduri maulid, beungoh taminggu aneuk yatim, lheueh nyan tajok bu keupada fakir miskin, lheueh nyan lé geutanyoe akan taundang jamé, akan tabi khanduri keupada jamé. Sigohlom trok jamé, maka geutanyoe saban-saban tasamadiah. Talakèe bak Allah, beutrok pahala keupada arwah indatu-indatu geutanyoe nyang ka lheueh geukeubah meunasah. Na samadiah meunoe? Nah, nah, alhamdulillah. Óh lheueh nyan, óh watèe ka lheueh tasamadiah, baru lé geutanyoe tapeuseuleusoe masalah. Tapeumulia jamé nyan, tabi khanduri ala kadar putra nyang na muda. Óh lheueh nyan tasantun aneuk yatim ubé-bé na kuasa. Óh lheueh nyan tameuseudeukah ubé-bé mampu. Maka itu semua ada dalam kalimat tauhid. Peue na kalimat tauhid? La ilaha illallah, ya Allah, lôn hana kuteurimong keucuali peurintah Droe. Karena nyang lôn meutuhan ngon Droe, ya Allah. Man nyang ka tameutuhan ngon Allah, Allah Taala geuyue peumulia Nabi Muhammad. Kiban cara tapeumulia? Ngon cara beurakaban jeuet. Nyang peunteng Nabi beumulia. Teumasok tapeugah maulid, tasantun aneuk yatim, tahiyah gampông. Meunyoe nyang lé ureueng geupeue, keuneuk peumulia Nabi Muhammad. Oh, nyan hana lagi, hana layak, ka jak lam pageue. Kaya boh tu gunong Tuhan, kota listrik bai goe. Membuat jakan, hek kau membuat kau bingung, kau orang pang. Tapi baik kau orang kaya. Na dalam aturan untuk berbuat kebaikan nyoe. Oleh nyan tapeugah kalimatul haqqin 'alaiha nahya. Ya Allah, di ateueh kalimat nyan lôn udeb. Nah, tujuan dan berarti. Ya Allah, lôn udeb ateueh kalimat tauhid, neujaga lôn, ya Allah. Kiban cara tajaga, lôn nyan lôn Al-Quran. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sampai habis. Ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, neujaga udeb lôn nyoe beusabe-sabe tumpah di ateueh agama Droe. Artinya peue? Geutanyoe tameulakée bak Allah, "Ya Allah, neupeuudeb lôn di ateueh keuteuntuan Droeneuh. Bék neupeuudeb lôn di luwa geunaréh Droeneuh." Hai lôn thon deungon beurangkat Droeneuh, ya Allah. Nyan makna kalimatul haqqin 'alaiha nahya. Nyan tapeugah panyang, nyan tapeugah singkat. Wa 'alaiha namut. Ya Allah, neupeumaté lôn di ateueh kalimat la ilaha illallah. La ilaha illallah, ya Allah, neupeumaté lôn ateueh kalimat tauhid. Wa 'alaiha namut. Wa biha nub'atsu. Ngon kalimat nyoe, ya Allah, neupeuudeb lôn lam kuburan nyoe. Wa biha nub'atsu, insya Allah, minal aminin. Ya Allah, neukeuheundak keu lôn nyoe, ya Allah, beurôh lôn dalam kawan ureuëng nyang beriman. Oleh nyan takheun, "Ilahi anta maqsudi." Nyan doa jeuet maté. "Ilahi anta maqsudi" adalah doa jeuet tabrak. Nah, beujeuet ata nyan lé droe maté, nyan hana droe teuh. Takheun na, bak beuh treuk ka hana teupeue, dan meurunoe lah. Bék meunan geutanyoe han jeuet teuh. "Ilahi anta maqsudi," ya Allah, Droe tujuan udeb lôn. Oh, dan muda-muda tuha, bék tapike tanyoe mantong muda, dado. Hana muda tanyoe. Sabab Allah Taala ka lheueh geupeugah, udeb ngon maté hana urusan tuha muda. Nyang udeb nyan beurangkat saboh jeuet, nyang maté beurangkat saboh jeuet. Ilahi anta maqsudi, ya Allah, Droe tujuan udeb lôn. Lôn meuneubu udeb lôn lam donya nyoe, ya Allah, tujuan lôn udeb keu Droe, ya Allah. Pakon tujuan lôn udeb keu Droe? Lam seumayang kan nyan geupeugah, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Udeb lôn, maté lôn, seumbahyang lôn, ibadat lôn, ata nyang na bak lôn, lillahi rabbil alamin, milék Droe, ya Allah. Peue ka thai lé thai peuraturan nyang hana buet jaku. Nan keujeuet ureuëng peubuet-buet di luwa teuma nyang na dalam seumayang, Imam Ghazali geupeugah, syirik. Geutanyoe lam seumayang tapeugah, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin," teungoh taseunang-seunang. Pah geumpa, tanyoe teungoh seumayang, ka geumpa, boh manok na lhée boh lampu, ék tong. Kalau peunteng boh manok teungoh seumayang. Óh lheueh nyan teungoh seumayang, ka trok ureuëng pih saleuem di luwa, "Assalamualaikum." Hôi ja, hana janjian. Meunyo hana teurimong, meuteuleubu ka tabaca doa-doa, itu pun dia seumayang, ka beutôi. Mati beutôi, udah baca doa raya-raya. Kiban beutôi? Meunyo hana peugah haba, peugah musoh raya-raya, nyan keuh nyang peugah haba. Ma peugah haba laén. Na ureuëng pih saleuem di luwa, "Assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum." Kita nyang ureuëng teubi, teuleubu, tak geuh. La syarika lahu. Raya kita musoh ngon jih tinggai lé awak luwa, oh, teungoh seumayang. Meunyo tujuan ka keu raya, ka itu lé awak luwa nyang teungoh seumayang, bateue seumayang. Meunyo la syarika lahu, bukan orang seumayang. Nyoe, bak-bak la syarika lahu. Lam até kapreh jadi ada bangai ha. Teungoh seumayang, nyan artinya betul. Nah, tu pernah dalam dua ni. Betul? Oh, kamu masalah, bro. Ka tuha, ka meunoe, ka umu, ka nyan, golom ka teupeu, ka baki. Maka bukan nama nanti kata rugi tadi. Nah, kan begitu juga. Nak ngomong, nak ngomong kemudian. Kan begitu juga, nak ngomong kemudian. Nah, maksud tadi hana meunan. Dia tengah seumayang, kai woe aneuk miet ataupun ka geuwoe woe aneuk miet. Nah, ho ka. Ini kita sama. Waladdallin. Nah, nah. Nah. Nyang beutôi. Beutôi. Karena hana woe-woe, ini betul. Meunyo hana, alhamdulillah. Ya Allah, ilahi anta maqsudi, tujuan udeb lôn keu Droe, ya Allah. Wa ridhaka matlubi, ridha Droe nyang peureulée lôn, ya Allah. A'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Nyan kata lagée. A'tini, neubri keu lôn lé Droe, ya Allah, mahabbataka. Nyang neugalak lé Droe nyoe, ya Allah. Nyang hana galak Droe, bèk neubri keu lôn, dan bèk neubri. Intinya, nyang hana galak lôn, nyang hana galak lôn, neujok, ya Allah, neujok jih. Nyan saboh jih, nyan, ureueng jok manok tanyong baroe. Ka, saboh baroe. Nyan lagèe nyan cara, ha, trok-trok, dia, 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 dia. Dia, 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 dia. A'tini mahabbataka. Neubri keu lôn, ya Allah, nyang galak lé Droe. Wa ma'rifatak. Nyan nyang paling penting. Berikan kepadaku, ya Allah. Lôn ka lheueh meurandeh. Lôn ka lôn Tuhan deungon Droe, ya Allah, dan lôn ka lôn percaya yang bahwa semuanya datang daripada-Mu. Oleh karena itu, ya Allah, a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Neubri keu lôn, ya Allah, nyang neugalak lé Droe, dan neubri keu lôn lé Droe, ya Allah, neubri sesuatu keu lôn nyang meutamah lôn turi Droe ngon ata nyang neujok nyan. Nambah. Bèk ngon lé bri nyan lé Allah Taala, dia menyebut hana taturi Allah. Iban hana taturi Allah, sigohlom na ata nyan, göt hubungan ngon Allah. Ibadat teugot. Oleh nyan tak ukheun ta. Gunai, tamudeb lam dunia nyoe hana masalah. Lheueh na nyan, ka meulaén tanyoe ngon Allah. Berarti hantom takot dosa. Lheueh na jih, dum desya. Kiban contoh, le that contoh, habéh. Geutanyoe phon beureujiah sigohlom na dara barô, lakée bak Allah beuna dara barô. Lheueh na dara barô, geutanyoe ka meutamong desya. Hai bu, ulôn na dawa, ulôn malak, di dalam perut. di droe ureueng inong, sigohlom ka lakoe, hana tamah desya Allah. Watèe ka na lakoe, ka tamah desya. Nyan göt bèk na, göt tinggai luwa boleh. Bèk tinggai sidroe inoe, bèk tinggai sidroe, mandum tamah desya. Neubri keu lôn lé droe, ya Allah, neubri keu lôn ata nyang neujok nyan beumeutamah tawa lôn ngon droe. Beumeutamah lôn turi droe, ya Allah. Beumeutamah ngon ata nyan keukuatan iman lôn untuk leubeh dekat kepada-Mu. Tapi meunyoe hana nyan, ya Allah, lôn meutamah jiôh ngon droe, meutamah hana kuturi droe, bèk neujok, ya Allah. Geutanyoe gasien, ya Allah, neubri lôn beukaya, meunyoe andai kata ngon kaya nyan meutamah lôn turi droe. Tapi meunyoe watèe gasien tanyoe taturi Allah, lheueh kaya hana taturi Allah, dan papa teuh. Jeuet nan gob. Maksud teukeudi papa jeuet droe lé tanyoe. Tapi taseumayang ék sabe. Soe kon taseumayang ék sabe-sabe tanyoe le jeuet ngon droe, ngon jipeutroe sabe-sabe lé Allah Taala sampai hana seumayang di soe. Nah, itulah menjawab. Nah, itulah, itulah. Bukan yang beukaya. Nyang mana? Ya, maka dalam hal nyan, sigohlom kaya droe, peukaya gob. Sigohlom lheueh rumoh droe, peugöt rumoh gob. Rumoh droe ka han lheueh, pane lheueh 100 ribèe pèng. Han lheueh, Bu. Nah, ni 100 ribèe pèng han lheueh. Meuseu malam nyoe lôn lakèe pèng bak droe 100 ribèe saboh ini. Hana saboh. Bi. Hana bunyi nyoe, ubé meuta, ubé nalén. Nabi. Bi. Nabi. Bi. 100 ribèe saboh nyan. Ha. Padum nan ni. 5 ribèe. Nabi 5 ribèe. Dia mau hendak pèng. Nabi lom nyang preh. Ha? Hanya jujur, hai keunoe lôn bak bicara droe, nyang buat akai keunoe bak Allah. Oh, ya preh lôn bicara lôn jujur. Tapi hana akai nyan, wajih na akai guna di boh. Wajih, jadi ku. Nah, nyoe banyak kat Tuhan nyoe. Ha? Peumalèe tanyoe ngon limon, bèk brôk-brôk akai di beurah. Woe tu teuri inan gampông, jadi ka preman droe woe keudeh. Nah, lheueh nyoe ka geupeugah ka toe ngon woe, gaki lôn siblah ka hana beureh lôn nyoe. Siblah gaki hana beureh, droe siblah hana beureh, karam diboh. Lam dua seulama iman dua. Jadi, nyan video nyang bunoe mak, nyang malam nyoe tabuktikan lah. A'tini mahabbatan wa ma'rifatan. Ngon pèng 100 ribèe, jiôh ngon Allah, pun tamah tawoe. Ha, meunyo tawoe beuti ju, nyang na i rumoh, jak cok. Ha, bèk gara-gara na pèng i rumoh, jiôh ngon Allah. Hai lôn ka trok cok pèng bak droe, keuneuk puwoe, keuneuk puwoe pèng droe, keuneuk jok bak Allah. Kiban tujoh bak Allah nyan meuseudeukah, na pahala keu droe, keuneuk na pahala bak lagèe droe, pahala bak bi. Mangat that droe, boh ék droe keunoe peubuet lôn nyan. Teupeu buat that. Mangat that droe, na lagèe-lagèe droe. Nyang bi gob na beh pèng droe, meunoe dah, tahu na boh ék na. Na kujok pèng lôn nyan. Ha, oh, nyang meunan ku, nyang meunan, oh, nyang meunan dia si. Buet pèng droe. Padub lôn jok, ma padub lôn jok dia. Ukuran mahabbataka wa ma'rifataka. Ukuran droeneuh. Lagèe tapeugah bunoe, "Ya Allah, lôn na lôn naseb. Neubri, ya Allah, ngon beureukat naseb nyoe. Peue atra nyang na bak lôn, meutamah droe lôn ngon droe, ya Allah. Bèk ngon gara-gara na ata nyoe sajan lôn, jiôh lôn ngon droe, ya Allah. Bèk neujok lé nyan, ya Allah." Hana peureulèe lé. Nyan jiôh ngon Allah Taala hana yum. Até maté teurimong hana seulamat iman. Keupeue kaya raya meunyo maté geutanyoe nuraka? Keupeue lé geutanyoe bahagia that lam donya, taéh lam rumoh meutingkat, kendaraan geutanyoe mewah, kalau seandainya geutanyoe berurusan dengan azab Allah? Hana peureulèe ya geutanyoe. Nah, makanya nyoe kepada anda, pèng kamoe ho-ho kami. Nah, ka tetap kami menonton. Tuan ini nyan maklum dua rumoh nyan. Nyang ka na uroe nyoe alhamdulillah. Ah, nyang berencana tapeugöt bandum. Teuma lé sibumu teulehong. Meunyo pèng teuka han sép, ulôn lagèe malam nyoe bak ulôn singoh tu jeuet. Hai, ban bri that, na pèng 100 ribèe, 5 ribèe tu. Ban singoh tu jeuet, hana jeuet tu mandum, bahkan na udép lom singoh beungoh. Ilôn nak meukeunah masalah BMU nyoe kan untuk kali nyoe lôn lagèe mana hati na ureueng. Kon hana lôn jak dakwah, teutapi na lôn dakwah di gampông, na lôn seumeubeuet, makna dakwah nyoe seumeubeuet, na lôn seumeubeuet di gampông. Bahkan di malam na lôn seumeubeuet. Apalagi uroe nyoe, na balèe lôn BU di sini. Na aneuk miet daerah droe ni ka droe, na aneuk miet Pidie. Aneuk miet Pidie, aneuk miet Pidie Jaya, aneuk miet Takengon. Na ilah, meudua reutôh ubak sigoe ka leubeh. Apa kan? Na keu banda baju teupô. Nah, mantong that ada. Nah, na lôn seumeubeuet ngon awaknyan. Cuma nyoe karena ada sesuatu, lôn meureuti lôn peumiké, kiban cara lôn bantu ureueng laén. Lam beuet-beuet sabe lôn peugah, lam ceuramah-ceuramah sabe lôn peugah dari projek. Entah nyang malam nyoe, dari phon lôn teubiet lôn jak dakwah, phon 98 projek lôn dakwah. Uroe nyoe ka 2019. 21 thôn ka lôn dong ateueh meulium. Nyoe thôn nyoe lôn duek. Barô lôn duek, kon lôn duek gara-gara sombong. Bukan dalam artian saya sudah begini makanya duduk, tidak. Tetapi karena ada sesuatu hal yang na bak lôn, rahmat Allah Taala nyang geubri keu lôn, mungkin deungon ata nyoe geuleumpang dan yakin lôn geupeuampôn desya lôn lé Allah, neutamah keubaikan keu lôn lé Allah, makanya ata nyoe hana jadi masalah bagi lôn. Ka beuleueh ka lôn peugah. Lôn kon lôn kritik, teutapi bahasa-bahasa nyang ka lôn peugah baroe saya sangat kepingin ureueng Aceh nyoe kaya, beuhi ureueng kaya. Bèk tadeungoe mantong na meusipai rupa. Ureueng inong di Geulumpang, di Geulumpang Barô, di Geulumpang. Geulumpang, bukan kabupaten nyoe lah. Tadeungoe sagai meusipai rupa, ban-ban nyan, ban-ban damé. Dukung umat. Nyoe ka damé, alhamdulillah, hana droe ka bèrèh. Jalan nyoe teuk tapeugah ngon muh, ka beutôi, ka itôh di ujong sekolah lah. Péng na, tapi hana muho, ini geukheun hana barakah. Entah apa yang sedang terjadi, yang jelas kita semua punya salah dengan Allah. Ulôn na donya ka akhé nunggu mampir pada sagoe. Tanda kiamat nyang rayeuk, na péng sajan lagèe-lagèe lé ureueng, tapi harôh tajok. Nabi neukheun, "Kasirun su'al wa qalilun mu'ti." Banyak orang meminta, sedikit orang memberi. Hai mak meutuwah, hai aduen meutuwah, sithôn leubeh ka, sithôn lhèe peuet buleuen. Nyoe ka, sithôn lhèe buleuen. Nyoe 2015, ha? Buleuen padum ka? Buleuen 10. Buleuen 10, 11. Dah. Buleuen 11. Teuntang umur akhé 2011, akhé 2018, 2010, akhé 2017. Awal 2018, ka keuneuk 2018, meupeugöt phôn rumoh Nek Fatimah. Nyang ngieng bunoe nyang geupeugah lé ayah soe bunoe, soe lé ciptakan BMU nyoe, ayah soe. Ayah soe nyang geuduek-duek ngon ureueng, geuduek ngon ureueng nyoe, geuduek ngon ureueng jéh, geuduek ngon peureulèe tokoh-tokoh, ha. Hana pernah lôn deungö meusigoe geupeugah untuk kepentingan pribadi. Sabe-sabe geupeugah untuk kepentingan ureueng Aceh. Sabe-sabe ju, kiban cara rakyat nyoe beusejahtera. Kiban cara rakyat beusejahtera. Kiban cara rakyat nyoe beurekonomi. Kiban gob. Ureueng Aceh-Aceh pilih cok ragob. Kiban na leumah cara baru laén. SDM, sumber daya. Sumber daya alam nyang na baru laén, dumpeue na di Indonesia nyoe, apalagi baru laén nyoe, nyoe, ya, je. Tetapi kok bisa, nek di laén nyoe, nyoe, pesawat, tujoh uroe nyoe. Laén-laén tapeugah pesawat asli, pesawat nyoe na Indonesia. Geutanyoe nèk, geutanyoe beureujeih na geubloe pesawat ban Merdeka Aceh, nèk ureueng Aceh geubloe pesawat dua boh. Pesawat phôn nanggroe Indonesia tahu Aceh yôh, mau nyoe awaknyan jipeugah keudroe. Dan nèk geutanyoe hana geujak tuntut, geumeuseudeukah geutanyoe nyang keulah geuh. Nyan ban dua ureueng Aceh awak. Kon beda ngon nèk geutanyoe nyang ureueng kaya, soe peugah kaya, 300 thôn leubeh jijajah Jepang ngon Belanda, tinggai péng. Apalagi nyang di Jepang, meugah-meugah geupeugah lam seujarah, watèe Jepang jijajah u Aceh. Beuh nyang leubeh ban pajoh ijok beuh di boh laôt. Nyoe ban trok Jepang. Ijok meuh di tanoh, nyan ban trok pakai Jepang trok jih. Teutapi nèk geutanyoe lheueh na pengumuman Indonesia ka merdeka. Aceh ka sah bergabung. Bèk taingat seujarah nyan, panyang that, that masalah. Nyang tapeugah lé geutanyoe, ka lagèe nyoe keujadian geuteujadi lé Allah. Memang lagèe nyoe nyang göt keunan droeneuh. Nèk tanyoe watèe nyan hana pernah geujok keusimpulan sapeue. Watèe geungieng Soekarno, geudeungoe Soekarno geujak u Aceh. Reuncana geujak, geujak. Pajan trok ureueng Jawa ujak? Pulang jalan hana göt. Geuneuk jak, geuneuk jak ngon jalur. Beudôh ureueng Aceh geupeusapat péng. Geubloe. Hadiah meunan tanyoe watèe Soekarno jak keunoe pesawat dulu. Cendera mata. Pane pèng? Geumeuripèe-ripèe balik. Geumeuripèe-ripèe lé. Nyan, ata-ata tinggai nyan geujok, geujok, geujok. Mandum jok. Padahai mantong leumbang-leumbang rueng geuipoh di Jepang. Tetapi nyan geutanyoe setia dengan agama. Kon setia dengan manusia, setia dengan agama. Nyan geutanyoe setia dengan Rasulullah. Nyan geutanyoe setia dengan amanah Allah. Putra setia dengan amanah Allah, setia dengan perintah Allah Taala na geupeugah lam Quran, le that-that ayat lam Quran, termasuk ata lôn baca bunoe, nyan saboh. Meureutoh boh ayat lam Quran tentang infak wa sadakah. Meureutoh boh ayat dalam Al-Quran membela antar sesama, perintah dari Allah, perintah daripada Nabi. Kalau kita ingin membeli kasih sayang Allah, maka kasihlah kepada ureueng laén nyang kon geutanyoe, artinya saudara geutanyoe nyang seiman seakidah. Lengkap aturan nyang na dalam Islam. Kon sabe-sabe Islam mantong di meugot-got. Ada ngon ureueng di luar Islam, na aturan dalam kehidupan. Maka lôn bak malam nyoe, oh watèe dudoe-dudoe jih nyoe malam nyoe lôn peugah bak droen. Watèe nyan lôn ka lôn peugah. Kiban cara aneuk-aneuk yatim nyoe bèk lé deuh, ureueng gasien-gasien beuaman. Lôn pergi na lôn peugah bak saboh thôn. Thôn 2008, tanyoe pih gubernur phôn nyoe na. Nyan 2008. 2006 tsunami, 2007 intervensi, 2008, awai 2008, tanyoe peugah pemilihan gubernur pertama. Nyang daripada partai. Nyang piléh ureueng Aceh, dia piléh ureueng lokal melalui partai lokal. Watèe nyan lôn dong ateueh podium, batin pun ata nyang kupeugah. Saba, Teungku. Saba, Mi. Nyoe ka na program lam doa beudroe geuhôi lé Allah. Peue? Na peuraturan inoe di Aceh. Ureueng Aceh sibuleuen na péng 2 juta po. Mato saboh-saboh. Tujoh di rumoh, hana lampôh keu budak-budak. Kadang-kadang menuju bom dah. Lampôh ini 17 aja. Artinya, nanggroe geutanyoe nyoe akan hayeue. Tapi bukan lagèe nyoe, lagèe Brunei. Ureueng Brunei nyan ureueng kaya. Ureueng Aceh akan saban deungon Brunei. Watèe nyan idroe deungoe nyoe-nyoe goe. Dudoe na dua lhèe buleuen beupeupeue. Hana deh hana dua Aceh jeuet keu Brunei. Mun lagèe Brunei jeuet. Bèk lé peugah lagèe Brunei, mun lagèe Brunei ka. Bukti jih Teungku Mulia pih goe Brunei. Gohlom na Teungku Mulia rata nanggroe Aceh, rata gampông. Kuat-kuat payah goe Brunei. Brunei, di Brunei ka. Ini tidak. Hana mungken, pakon hana mungken? Ada hal nyang beungèh Allah. Padahai Allah Taala ka lheueh geupeugah, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Ka teuntèe geupeugah lé Allah Taala, nanggroe nyang makmu akan geupeuseujahteura lé Allah. Bahkan baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur tetap akan dijunjung lé Allah kepada ureueng nyang takwa kepada Allah. Dudoe, na ureueng peugah, ureueng Aceh, na méuh. Sibuleuen tiga, ijok méuh saboh manok saboh, meunan tujoh di rumoh tujoh boh. Meunyo hana tabuka pintoe beungoh, mak iduek pintoe droe. Ha, bri nyoe, mau bri nyoe. Nyoe teuh. Meunyo bèk ka taboh keudroe, meunyo droe tajok keudroe. Ibi minyeuk siuroe saboh jerigen saboh. Ha, teuh tahu. Rumoh ibu ada nan tahu. Jalan lagak, jalan tol, sampai trok langét. Mana rencana? Kira-kira péng 2 juta ko, mang na tujoh di rumoh, padum péng? Padum juta? 2 juta kali tujoh, padum péng? 14 juta, malah nyoe 7 juta meulakèe maté ureueng. Keuneuk kaya. Kriet Abu Dok Bulok. Budak-budak kriet. Syukur muka. Leh kriet Bulok, Bulok kriet. Ada apa Bulok kriet ya? Kiban ada Bulok kriet. Ni orang kawan nyoe na rencana kriet monggo kriet. Na ureueng kriet jauh. Na buah leh. Nabi berbeda. Pun ada leuleut that. Jadi, tengok dulu, tengok dulu. Nyang meninggai dia, tengok tu, orang menunggu, yoh, dah. Hati ingat, kena syukur muta. Kikir yang diikutkan. Syukur muta nyan putra bahasa dia yang betul. Lihat. Ban keu liet. Meunyoe keureuen hana di gob, meunyoe liet, ada gob di gob. Nyan liet keureuen, ureueng paleng brôk lam donya nyoe. Nyoe malam nyoe, ho ka panitia undang jicok télé, nyoe jai péng. Nyoe geuthapah keu malam nyoe, meunyoe tiep keureuen. Ya Allah, ka kupulang bak droeneuh. Droeneuh kupeuturi, ya Allah, han kubri pih. Droe kupeuturi lom, maoh. Sabab nyan leubeh hireuen maoh, Allah Taala. Nyang meunan udah piya-piya, cok leubeh na buku. Nah, bèk, hai Nabi, hai. Jai that teungku, rumoh aneuk yatim di Aceh, nyang gohlom na bari. Nyang lagèe udeb bunoe kan, nyang ilôn upaya laju, na beutôi bak bapé lôn ngon bapé nyan na, bapé saboh teuk jih na, bak ureueng nyoe ngon galon na. Na foto saboh, foto nyoe. Lahé ubong geuéh kan, lahé ju. Langsung ada dana. Bintik diplek. Aneuk yatim nyang hana pat duek. Pertama aneuk ureueng muda, watèe dudoe lé pakriban masalah, aneuk nyang dudoe hana pat duek. Hana deungon pun lé beulah. Meubayang-bayang babah teulông kheun, ya Allah, dan dunia ureueng lam lôn, ya Allah. Ya Allah, nyoe umat Nabi Muhammad lôn meungeuluh lôn di kupré. Beumban, maka malèe lôn ka that. Meunyoe lôn ureueng Islam umat Nabi Muhammad, hana geupeurunoe Nabi Muhammad meunan lôn. Teutapi di barô buet lôn hana mampu. Tanyoe nyang tapeugah sidroe na hai ma. Teujadi kaya that dan peugah rumoh kan, nam 100 boh rumoh saboh ka binteng. Kaya meunyoe 100 boh rumoh ka binteng. Tapi meunyoe bacut-bacut saboh, alhamdulillah, na 39 boh rumoh kaya ka tapeugah, teumasok na inoe bini. Dan na puna ni, lhèe geulumpang lhèe, lhèe geulumpang barô, gohlom tajak jok rumoh nyan. Meunyoe teuh watèe nyoe, amat até seurah hana uji, rumoh ilmu nyang inan, nyang ban teuh sagot, mantong jeuet lôn telepon ketua panitia, ketua pemuda, neujak, tajak ramé-ramé. Jak kamoe di nyoe na anggota-anggota MIPD, anggota BU, tajak jok rumoh keu ulôn nyan. Hana teumpat duek gohlom, heboh tanah nyoe. Cukup menyedihkan. Nyoe na keujadian dipat di daerah Aceh Utara, pedih that. Nyoe tapeugah hana lôn piep na. Kadang-kadang di gampông geutanyoe pih na, ureueng hana layak teumpat mudeb. Man na pai gampông bukon hana geubantu. Kon hana geubantu, karu lam gampông deh geubantu. Geutanyoe hana péng karu, hana péng karu peureulèe hana rumoh. Nya. Memang ka geutham, han geubi mudeb lagèe sifeuet asèe. Lam kitab tasawuf geupeugah geutanyoe han geubi mudeb lagèe sifeuet asèe. Kiban sifeuet asèe? Anggi. Teutap na hana brôk. Soe nyang hai brôk lé asèe? Pôi. Teujadi lôn peuduek di gampông droe, lôn na peurara asèe droe, keuchik kon lôn. Nyan nyang lewat keuchik ngon keurumoh lôn, keuchik-keuchik droe. Geukheun lé keuchik, "Bèk tatrok, lôn nyoe keuchik, raya lôn nyoe." Barô hai trok lé peuteubiet lôn. Peue nyan? Diboyeueng. Asèe hana yo kecuali keu Po. Meunan pih Iblih, hana yo lé sidroe ureueng Iblih. Nyang yo keu Allah. Nyan keuh nyan, geuyue kheun tanyoe, "A'udzubillahi minasyaitonir rajim." Nyan pat alasan. Pakon geuyue lindong bak Allah? Iblih nyoe geulakèe tulông bak Allah. Karena Iblih nyang yo keu Allah. Nyan, nyang meunan keujadian. Maka nyoe uroe nyoe mak, malam nyoe, insya Allah Taala, lôn yakin, padum boh, padum boh rumoh nyoe, padum boh kampung. Lôn na kampung ramé. Hai tiga ke, ya, mah, na lôn. Kita paling tu, boleh pikir dari Allah. Nyan pada harus nak buka Islam. Nanti lôn dah, nyan mau dah, nanti nyan tiga lôn tu susah. Nah, dia nyang mau, tapi bak pemimpin nyoe, nyoe kalau pengajar. Rupanya nyang ék bela ureueng gasien kon ureueng kaya mandum, nyang ék bela ureueng gasien sabe-sabe gasien. Meunyoe tanyoe gasien ka bangkét, tanyoe gasien ka göt, tanyoe gasien ka tameukab, ka tameumat-mat jaroe, nyoe nyang peugah meulasah kureueng ramé-ramé. Nek tanyoe peugah. Ngon padé sinalih sapo peugah kureueng kan? Lheueh, gohlom tamong péng desa. Até ka na péng desa, cét-cét dulu, hana cét deh. Lakèe meu'ah. Hai, gohlom lakèe. Hati tadi tengah gohlom lakèe. Nyoe nyang ka lheueh jadi. Nah, nyang muda-muda bèk tabeureumpok malam nyoe beureumpok. Nah, juk keu 50 ribèe sapo keu na lhèe teungoh. Nah. Jok beujai-jai, insya Allah Taala padub nyang geujok untuk lôn peugah pengumuman. Di ngon lôn teutap lôn peugah pengumuman. Pakon BNU secara transparan. Nyan tiep nyang kamoe nyang lôn mita, mai droe tho keu BNU nyan mulia, lôn ketua. Lôn ketua pusat. Ketua BNU pusat lôn. Nyang peugah BNU tho, ayah lôn. Tusok jinieng taturi geuh, poh taturi gurée. Geupula BNU nyoe bak lôn siat, artinya geuyue roh. Lôn pakat lah rekan-rekan, sehingga dakwah lôn kali nyoe beda, lôn mé layar, supaya ureuëng droe na deungoe kiban pergerakan nyang ada. Pat-pat nyang ka lôn peugah rumoh, meunyoe neukalon jeuet deungoe bak web BNU, neuketik BNU bak Facebook, insya Allah itu BNU pusat. Neutikeue, insya Allah Taala akan deuh bagaimana pergerakan nyang ka na. Di Meulaboh ka lheueh na, nyoe teungoh tapeugah di Banda Aceh, Banda Aceh na lhée boh ka, óh lheueh nyan di Pidie na padub-padub boh, teumasok nyang tom nyoe. Ha, meunyoe butuh gohlom, karena gohlom na peungurus. Meunyoe ka na peungurus BNU, insya Allah. Meunyoe teukeudi ulôn droe malam nyoe nanti urus BNU siat, insya Allah malam nyoe akan tapeujak pengurusan nyan. Hana masalah. Peue syarat nyang ka meuta BNU, hana payah syarat peue. Nyang penting ureuëng Islam. Mak, nyoe ureuëng Islam tu, mak. Ha, dia ka BNU lah. Ha, ureuëng Islam hana payah kartu, ha, kartu na bak limong. Ha, gaji pat jok uroe kiamat. Hana gaji. Masih payah gaji. Bahkan petrol dah habis. Sabab program BNU berinfak. Kon cok hak, memberi yang telah diberikan oleh Allah. Lagée nyan lah kira-kira. Meunyoe lé ulôn droe nyang neukalon bak streaming malam nyoe, terima kasih. Nah, kalau ingin bergabung, tidak mengapa. Andai kata neukalon bak phon neukirim, kadang hana droe nyoe bak lapangan, neukalon bak akun BNU Pusat. Di situ ada rek BNU Pusat. Rek, na nomor rekening na. Ha, neukirim keunan, insya Allah, meunyoe ka neukirim, neutulông kirim slip bak lôn. Keupeue? Ngat lôn tupat bak daerah bèk meutuka-tuka. Nyan meunan, seumoga nyoe ka muphom. Ha, nyoe mi ka peugah na. Meunyoe teukeudi ka lheueh neumé 10 ribèe, na tinggai 10 ribèe teuk limong na tiok, kupreh. Nyan. Teuma tinggai ureueng sempurna lagi, kadang nanti di dalam kupreh 10 ribèe. Mai hana kuloe ka lagi, na ureueng lawan. Nah, na ureueng laén tukang urus katanya. Bèk tapeugét droe, amai, amai pribadi dan nyan keu ureueng chik. Dan nyan keu ureueng chik nyoe, mak tanyoe ka geuwoe bak Allah, nyang pat tanoh blang geukeubah ubé raya, nyan keuh ata tamé lam tabungan, ata geumita tanyoe geukeubah tanyoe. Han geubloe geujak wali, sakét geuthom bak tanyoe. Peubuet supaya bèk lagèe bèk geubloe blang nyang na geukeubah bak tanyoe. Na bak u keunan lhèe bak, musibah han geukoh, han geubloe, geukeubah bak u nyan geutanyoe. Nyan ima keu aneuk, lé yah keu aneuk. Tapi watèe trok bak aneuk, na u peuet bak, aneuk lhèe boh. Até weuek baka, bak u sibak boh. Tinggai sibak boh. Nyan sibak teuk nyan hana jeuet jok u meunasah. Sibak di peugöt giliran, ék tiga boh. Nyan ban budong di aneuk. Na meudeh sibak nyan, bèk lé ék lé awak nyan geujeuet. Mata gob pula, pih dayah pula. Sibak tajok-tajok u meuseujid, tajok u meunasah, ngat na amanah, ngat na pahala. Han geureupok meuseudeukah gobnyan, tareupok meuseudeukah lé geutanyoe. Ya, meunan. Maka alangkah berbahagia ureueng chik nyang aneuk gobnyan na teuingat keupada jasa ureueng chik. Seumoga ka tawoe bak bunoe lom bak thot. Allah sabe-sabe geuyue hôi droe geuh, geuyue lakèe bak Allah, bèk nyang galak tanyoe, tapi geuyue lakèe nyang galak Allah. Seumoga peue mantong nyang ka geujok bak geutanyoe lé Allah, beugeujok lah deungon ata nyang geugalak geuridha lé Allah, bèk geubri keu geutanyoe ata nyang geubri ata nyan lé Allah, tapi Allah hana galak gata nyan na bak geutanyoe. Nyan, nyang tapeugah malam nyoe seumoga muphom keupada panitia, bèk beuteubiet hati. Ha, tiga-tiga lôn ulang sabab nyoe na muda, na rekan-rekan daripada nyang muda-muda agak na meulaén peurasaan laju. Peue laén peurasaan? Memang tanyoe ini tapeugah acara beumeuria, beujan, beumeugah, bèk meuganggu. Hana geuganggu tanyoe lé Allah. Ma kudeh nyang phon. Allah memberi yang terbaik menurut Allah. Dan bèk talakèe nyang gèt meunurot tanyoe. Beurôh geujôk lé Allah nyang gèt bak Allah. Masalah hana gèt bak tanyoe, meunyoe bak Allah Taala ka gèt, insya Allah ata nyan gèt. Gèt, lumpur nyan. Maka untuk taturi ata nyan gèt ngon hana gèt, nyan inan, inan. Sidroe na lakoe, na geudukong lé lakoe droe-droe untuk neupeubuet ibadat, geudukong. Nyang penting lakoe nyan gèt, bèk lagèe-lagèe teubi jipong. Bak meugeuseuti geuteubi. Gèt geuteubi. Peue lakoe-lakoe hana meugeudong mita rezeki pih hana peue-peue. Saban jih geudukong tanyoe dalam ibadat. Geupeugoe tanyoe untuk seumayang tahajud. Geupeuingat geutanyoe meutatong aurat. Adak beugasien nyan lakoe nyan gèt. Meunan sidroe lakoe, peurumoh droe nyan dipeuingat droe seumayang. Teutapi peurumoh geutanyoe nyan le that keukurangan geutanyoe lé tanyoe tabandeng-bandeng. Meunyoe tabandeng-bandeng, bèk bandeng-bandeng peurumoh tanyoe ngon peurumoh gob. Igob watèe ka item ngon geutanyoe memang lagèe nyan keuheundak Allah. Tiep ka geumeukawen ngon geutanyoe, sidroe ureueng inong ka geuteurimong jodoh. Ka geukheun watèe tanyoe pakat, ka geukirém ureueng tuha, takirém ureueng tuha ka geuteurimong. Nyan gobnyan ka geubri gadôh. Harga diri gobnyan sama dengan ka abéh. Artinya, ata nyang na keubiet dalam até gobnyan sama dengan ka geukeubah. Mandum ureueng ingin bahagia. Teutapi, meunyoe lagèe nyan, kadang-kadang suasana berbeda. Maka inan, meunyoe peurumoh tanyoe geupeuingat, "Bang, malam nyoe beuet di meulakha. Ék neujak, meunyoe ék neujak bèk neubayeue. Nyoe karab leulam, buku karab neubayeue mubeut." Ha. Nyoe lagèe peurumoh lagèe nyoe, bèk na pike peurumoh lagèe saboh treuk ka jeuet nyan. Takot-takot nyan na saboh treuk itong nyoe. Até meurumpok saboh treuk ka jeuet pungo ngon teuh. Bak tanyoe na boh 10, bak jih 1000 tinoe. Reuloh teuh. Bèk meunan. Ngieng nilai nyang geujôk lé Allah. Ha, dan bèk teuka na barô, dia bèk rencana na barô saboh treuk. Memang sunnah, inan tok dia anggap inan teuh. Ha, tapi bak meureukat le-le nyan ka sunnah. Ha, meunyoe bak peurumoh lhèe-lhèe boh, peuet boh, boh nyan sunnah, ha. Awaknyan. Ha, meunyoe teuka tanyoe saboh tok. Tiga nyan beujeuet peuet-peuet boh. Oh, beda jiboh, tanyoe ureueng agam ngon ureueng inong. Di ureueng agam jeuet geumeukawen peuet boh. Pakon? Akai jih. Mah hana geupakèk teuka. Di tanyoe ureueng inong, han jeuet tamah lakoe, han jeuet sidroe ureueng inong dua boh lakoe meusigoe. Ureueng agam jeuet saboh kami dua boh peurumoh. Sigoe jipeubri, saboh droe ngon, saboh droe ngon, saboh droe wie. Keu masalah na soe tem boh bilai. Pokok jih jeuet. Di tanyoe ureueng inong pakon han jeuet. Tanyoe ureueng inong han jeuet beubagi. Nyan lah. Tanyoe ureueng inong han tabagi peurasaan. Teukeudi jipo, lakoe droe na peurumoh beurapa treuk. Bak aneuk jih na aneuk, bak peurumoh jih na aneuk dua boh. Geupuwoe keunoe rumoh droe nyan. Geupeutimang lagèe neupeutimang aneuk droe teuh. Langsung. Ha. Langsung. Ha, nah, betul, betul, Bang. Bungék tu. Nyan hana jam tu. Ha, lanjut nah. Aneuk lakoe, aneuk tanyoe. Mantong lôn lahé. Alhamdulillah, na aneuk hana teuka lahé. Meunyoe teukeudi hana teuka lahé, aneuk pré tu. Neutuwang. Tapi hana neutuwang, meusoe-soe ulôn di lingkungan mo. Meusoe-soe. Na keujadian. Peugah keujadian tu. Na ureueng ka geumeukawen laén, ka meuteun, hana peugah-peugah bak peurumoh ka geumeukawen lom. Bak jak, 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 beutôi ka meurumpok jodoh geubri Allah. Teuma beutôi ka geubri Allah beupisah. Na aneuk saboh nyoe dan agam. Tadi that aneuk tuan. Lagak droe. Ah, watèe ka pisah dua, kan pisah pergi, memang ka beupisah. Ha, kheun peurumoh. Nyoe cuba, karena itu nyoe dua teuka Nabi, artinya nyoe lôn jok bak droe. Ka geujok di lakoe. Ah, watèe geujok, hana lagèe peue. Hai peurumoh droe keunan di gampông, na jumpa nyang na gampông droe. Jadi, trok pun até trok teuka geubuo nyan pikiran. Kiban cara geubuo. Meugeupeu-geupeu teuh hia nyan. Geupeu droe. Bajèe geupeutrok bajèe tuha, luweue geupeutrok di luweue tuha, tilok rab-rab putôh, dak cok tilok brôk, tilok nyan geupeutrok. Oh, han geuteupeue, geubuo droe rumoh. Geutanyong lé peurumoh nyan. Pane nyan nyang buo keunan. Na seuru. Peue na seuru kan peugah, pane nyan. Peue nyan nyang buo keunan. Geupura-pura bri. Alah, hai mai. Hana neujok bak terminal. Keupeue aneuk mak jok bak terminal? Yatim piatu. Yatim piatu. Hai yatim piatu, ka lhèe uroe hai bayeue bu bak terminal. Soe nyang pakat woe hai tem, tan pakat ilong dudoe hai tem woe. Ingat dong ka aneuk droe lôn aneuk tanyoe mantong nyek-nyek, meuninggai lôn, meuninggai gata, pasti aneuk droe nyoe alah Abu bèk peugah lé. Jaweueb lé droe nyang gak mé, jaweueb man beusandar, jaweueb sôk, jaweueb jaga, jaweueb ambu, lam beusudong gong-gong, dalam geudua. Na sibuleuen ka muphom. Aneuk bak ma jih, abéh ma jih gaji. Gadôh pahala. Nyoe di sinoe ureueng inong han teubi gandeng lakoe. Apalagi nyang calon droe keu keuchik. Ureueng inong calon keu keuchik dia manjil, kiban cara geuneuk peutimang rakyat lhèe ploh droe. Aneuk lakoe laén rumoh han jiwoe rumoh tanyoe. Hana bri teungku meunan. Na huköm dalam Islam, na huköm dalam syariat. Maka nyoe donya ka akhé, taseumiké beugöt-göt. Donya teubiet treuk geubri lé Allah. Alamat keuneuk kiamat nyata, kon lôn jak peuyö-peuyö droeneuh. Kon lôn jak peugah-peugah, tapi na teungku peugah, karab kiamat, karab kiamat, karab kiamat, meukiamat kan. Hana kuat daya tantang teungku kiamat nyan, nyang gohlom trok watèe hana geupeuteuntèe kiamat nyan lé Allah. Teuntèe kiamat nyoe bak ileumèe droe Allah Taala. Nyang geubri keu tanyoe alamat. Dum gohlom kiamat ka meuhi seungsara udép, apalagi meunyo kiamat. Teungoh dalam nikmat geutanyoe meuhi teulaknat, apalagi meunyo memang ka trok uroe kiamat, beutôi-beutôi geutanyoe udép dalam keuadaan teusiksa. Jadi kalon putra nyang ka teujadi, ramé ureueng uroe nyoe jipeuhina Nabi Muhammad, walaupun Allah Taala ka lheueh geusampaikan jameun. Quran peugah, "Walaqad istuhzi'a rasul min qablu." Sungguh para kafir-kafir itu orang yang tak beriman, wahai Muhammad. Nyan até Nabi, até Nabi jameun jipijrok-pijrok lé kafir Mekah. Ilée keunoe, ilée keudeh, ilakée poh Rasulullah. Nabi neumeungadu, neumeungeuluh bak Allah, kon hai geutheun. Paki, ya Allah, dum lôn nyoe teurilanya, paki meunyoe ureueng laén meunyoe lôn lé lôn theun. Ismail Nabi macam-macam dum. Ipeugah Nabi meunoe, ipeugah Nabi meudeh, ipeugah Nabi hana empat keturunan. Han diakui keumuliaan Nabi Muhammad, ata nyan teungku teujadi di nanggroe geutanyoe uroe nyoe. Ada orang yang berani membanding-bandingkan Muhammad dengan yang lain, padahai yang lainnya adalah manusia biasa. Jeuet ureueng nyang dibanding bak Nabi Muhammad, kiban cara uroe nyoe ia peugah na nyang leubeh mulia. Kon han jeuet tateuladan bak ureueng laén, jeuet bak ata geupeuizin lé Nabi. Ho nama, nam han jeuet jok teuladan bak laén, karena neupeugah lé Allah, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Tidak boleh kita menteladankan yang selain daripada Rasulullah. Karena yang na akhlak nyang göt tok bak Nabi Muhammad. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Nabi neupeugah, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Keu soe ata nyang geujok lé Allah, keu soe geupeurintah lé Allah Taala Nabi Muhammad. Allah nyang jaweueb, "Wa ma arsalnaka illa kaffatan lil alamin linnas." Lôn utus gata, hai Muhammad, kon keu saboh keulompok, tapi keu mandum-mandum. Ubena makhluk nyang na dalam dunia, gata nyang jeuet rasul, gata nyang pimpin. Nan nyan Allah Taala nyang peugah, "Basyira wa nadhira," sampaikan secara menyeluruh. Nan keujeuet Nabi kon Nabi awak Arab tok, trok bak tingkat geutanyoe. Walaupun uroe nyoe na ureueng nyang alergi deungon ureueng Arab, na ureueng uroe nyoe alergi deungon bahasa Arab, na ureueng uroe nyoe alergi deungon agama nyang geumé lé ureueng Arab, sama deungon ka ipeuna agama baru. Bahaya lagèe-lagèe nyoe. Tetapi maka hana soe teuntang. Mungkin ureueng nyang peuhina Nabi, ureueng nyang ancam Rasulullah, hana berhak untuk memberi ganjaran dan peringatan. Yang layak beri peringatan adalah Allah. Allah sendiri menjawab dalam Quran, "Muhammad, kon gata mantong dipeuhina, dipeuulok-ulok lé manusia. Nabi-nabi sigohlom gata lagèe nyan cit." Nan keujeuet na seujarah nyang na dalam Al-Quran. Neutanyong lé nabi, nabi-nabi toh, ya Allah, neutanyong lé Nabi Muhammad, rasul-rasul toh nyang pernah jitanyong lé ureueng awai, ya Allah, mandum sahabat Muhammad. Utusan lôn nyan mandum dipeuulok-ulok. Manusia nyang hana akal, manusia nyang memang lôn ubah jih keu asoe nuraka. Memang hai patéh ata nyang lôn peugah. Keubeunaran nyang geusampaikan lé Rasul hai deungoe. Kon gata mantong, basaba mandum. Adat rasul-rasul awai lagèe nyan cit. Nyan gara-gara geujaweueb lagèe meunan lé Allah, Nabi tanyong, "Soe-soe ya Allah nyang ka dipeuhina, nyang ka diilanya lé nabi-nabi awai, nyang ka diilanya lé kafé awai?" Geucerita keu Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim itiek lam apui. Watèe Nabi Ibrahim itiek lam apui lé kafé, lé raja Namrud. Lé raja Namrud. 40 uroe, 40 malam dipeusapat ureueng nanggroe, iyue kayèe keu ngon teuk Nabi Ibrahim. Dum na le kayèe 40 uroe dipeusapat. 40 uroe dipaksa ureueng gampông untuk jak mita kayèe ngon thèe bu. Inong teuk Nabi Ibrahim. Baroe jih. Watèe ka lheueh na kayèe mandum ka meusapat ka paih, apui ka hu, dudoe. Kheun Namrud, "Ibrahim, nyoe kutanyong bak kah beutôi-beutôi. Pakon Namrud, pakon Namrud itiek Nabi Ibrahim lam apui?" Keucewa jih. Itudoh na Allah Taala ka meuninggai, itudoh Tuhan Nabi Ibrahim ka meuninggai, ka maté. Kiban maté ya Allah Taala, hayyun la yamut. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, man dzalladzi yasyfa'u 'indahu illa bi idznih. Ya'lamu ma, sampai dengan habis ayat Kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Jangan pernah kalian kira siapa Allah yang sebenarnya. Memangnya Allah Taala itu siapa? Allah adalah zat yang sempurna. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah yang selalu hidup, Allah siap mengurusi kapan pun. Allah Taala hana geuéh. La ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Allah Taala hana deungon. Allah Taala hana layèe. Allah Taala sempurna tapi-tapi. Itudoh lé Namrud, Allah ka maté. Geupeugah lé Nabi Ibrahim, "Gohlom, pane ka maté Tuhan tu." Peugah ka maté Tuhan ka, meunyoe panah nyoe pane darah cit. Icok panah lé Namrud, ipupo keudéh langèt. Geupeurintah lé Allah Taala, geucok saboh ukeue lam laôt bak malaikat Ibrahim, geuyue peutimang ngon aneuk panah. Óh watèe aneuk panah ka teutôp eungkôt, geuyue sôk aneuk panah, geuyue tiep u yup lé Allah. Tinggailah darah eungkôt bak aneuk panah. Itudoh lé Namrud, "Nyoe Tuhan kah ka maté, bukti jih ka keuneuk peutimang." Nah, jadi Allah Taala teukeue peupamai pun pamai. Nyoe keuh nyoe Allah Taala geupeugah, "Innal insana zaluman jahula." Ulôn kafé, meu ureueng jahé biasa ka lheueh peugah lé Allah. Manusia meunyoe han itém seutôt ka lheueh peugah. Manusia meunyoe han itém patéh haba ulama lôn, han itém patéh haba nabi lôn, nyan akan timbul zaluman jahula, bangai ngon teunggi Abu Daud. Abéh lé nyu. Dah bentok. Watèe tsunami geupeugah. Watèe tsunami di Aceh. Nyan tsunami di Aceh ka nyan bilang kan. Rumoh-rumoh Cina Peunayong nyan abéh ngom. Aneuk Cina, lham nyang jiyue, rumoh Cina, lham nyang jiyue. Cina keu aneuk ipeublom, patong igulam. Tuhan bèk nyoe, maka mangat. Hana teuingat lé Cina bangai. Pakon hai peugah bak Tuhan, "Hai Tuhan, plueng bèk nyoe." Dia kaya. Tapi beutôi pikiran di Allah. Masa Tuhan tak bisa berenang? Na lé paléng ureueng sibangai-bangai Tuhan keu jih lalu. Hati nai. Jok, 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 patong, gulam, putong luwa, hana tinggai lagi. Pakon trok keunan bangai, memang zaluman jahula geupeubangai lé Allah. Nyan keuh jeuet ureueng nyang hana akai beurangkat jeuet keunan. Teungku imum, teungku imum salah. Raja imum, raja imum salah. Teungku, teungku salah. Berawai, teungku bukan masalah. Mana hana peugah masalah, kakak hana peugah salah. Deungon salah geutanyoe cit. Nyang na peugah-peugah ibu, teumon jih ni. Malaén gampông jih Peunayong nyoe inoe. Laén gampông. Taingieng patong. Jeuet patong nyoe jeuet keu Tuhan. Ha. Peue lé Tuhan? Nyang geukheun Tuhan dalam kaidah bahasa Arab ilahun, dalam bahasa Arab ilahun. Meunyoe bahasa tanyoe, nyang nan Tuhan nyan sembahan. Apa itu sembahan? Sesuatu yang disembahkan itu namanya Tuhan. Dalam kosakata namanya Tuhan. Lagèe ureueng jameun beureuji, geuseumah bak u, nyan bak u nyan Tuhan. Dia ureueng jameun kadang jak tagun beulukak, dia that paham manoe, babak kaya raya lah. Buet ureueng jameun. Inong Allah tanyong lagi nasi, Perancis. Entah ureueng nyoe na keujadong, kadang na. Oh, alhamdulillah. Nah, ureueng beurasa-beurasa jin, nah. Nah, yak mé teusajen. Meunyo awai Perancis di lemak. Raya batèe, hana raya, hana batèe laén leubeh raya bak nyan, geupeugah ngon Tuhan. Sabab kon kuasa nyan Tuhan, raya jih ngon kawan. Gara-gara raya jih Tuhan, nyan cukup banyak ramai tu. Cok nyoe perlu keunan, ya, tuju-tuju inan. Nyan Tuhan. Tetapi han sah jih Tuhan, maka hana sifat ketuhanan. Paleng kureueng, beuna lah meulimong boh sifeut nyang sempurna. Nyang namanya Tuhan beuhayun, beuudép, man patong ban udép iboh, keucuali taboh baterai tapeulueng. Lagèe robot, Tuhan beuna basar, patong hana basar, nyang na bak patong ijulét kayèe hi mata. Ipeukon hi babah, dudoe iboh li meunyo Tuhan inong. Iboh bubang, ada ipeugöt lé ureueng. Masa Tuhan nyoe diciptakan? Tuhan ipeugöt. Lagèe masa Saidina Umar uroe jih. Saidina Umar sigohlom geutamong Islam, geujak bak peukan geubloe teupông. Geubloe gandom, geuramah-ramah. Geupeusaban deungon adat Tuhan nyang na di sampéng Ka'bah. Trok u rumoh lheueh geupeugöt, geuseungoh haba hana jiteubiet, geujok Tuhan geucrok. Mana dia baca ulang? Nyoe keuh nyoe Saidina Umar nyang gam-gam lucu. Karena dia geutamong Islam, geukhém lé, geuklik lé, geukhém lé, geukhém, geukhém lé, geuklik lé. Tapi dia ureueng. Dia dah apa? Dia Umar dia bukan klik-klik khém dah. Tiba aku klik, tiba aku khém. Kan putra kejadian sampai drone klik-klik khém. Nyang keukeue, kita peukeureng beureukat. Sigohlom kuteumong lagèe meunoe, tiba ngai beureukat na, na ka teuh, na ka jeuet keukeue bu. Kujak udeb, ulôn kubu, ramah-ramah, kubu beutôi, meunyoe kujunjung rumoh, kupeugah bak, yang penting kujunjung, kujunjung. Uroe nyoe baru kuteupue, kiban cara Tuhan jeuet jôh-jôh. Kana hana jeuet jôh-jôh. Maya neuklik bagoe, kiban han kuklik, lôn hana cok saboh bak gara-gara beungèh lôn. Geuhaba fitnah, watèe lôn gohlom geubri hidayah lé Allah, aneuk lôn saboh lôn tanom udép-udép, kareuna malèe lôn bak lôn meusumpah deungon masyarakat, meunyo aneuk lôn inong, aneuk lôn seundiri kutanom keudroe. Deuh kudeungoe aneuk kuiklik, teungoh udép kutanom. Nyoe nyang geuh aku. Hana lagi Tuhan nyang model-model nyan. Masa Tuhan na tujoh di rumoh tujoh boh Tuhan? Meunurot ureueng meunan Tuhan. Nyan Tuhan Bapak raya wujud. Tuhan Mak, ubit wujud. Tuhan Aneuk Manyak, binong. Meunurot nyan, Tuhan tahu-tahu. Meunyo aneuk nyan beungèh bak imè nyoe, sih kan jipèh ulèe-ulèe Tuhan. Nyan keuh nyan 'oh watèe geupeubangai lé Allah meuhana geubri hidayah. Maka lé geutanyoe nyoe keuneuk mita cara, bèk sampai teujadi hal nyang lagèe meunan. Bèk lôn bèk seumah keucuali nyang seulaén Allah. Meunyo kon Allah Taala nyoe hana seumah, bèk ibadat keucuali nyang kon keupada Allah. Maka dalam Islam uroe nyoe, 'oh watèe ka tanyoe ujong-ujong uroe nyoe na ureueng peuhina Nabi Muhammad. Nyoe macam-macam ureueng ka ancam hati lagèe teuh. Na ureueng yue lagèe meuah, na ureueng yue peutamong lam peunjara, na ureueng nyang peugah bah meunan jadi lagèe biasa, nyang ka teuntèe meunoe tamah. Tapi tanyoe meunoe, benci boleh, nyang jelas pakon beungèh, karena iman bak beungèh Allah. Allah Taala ka lheueh geupeugah beungèh that keu ureueng peuhina Nabi. Tetapi Allah Taala ka geumeujanji kekal mereka dalam neraka meuhana geubri hidayah. Kita biasa mantong pulang Allah. Tanyoe nyang dapat mengadu Allah. Pulang dunia lagi lagèe meunoe. Watèe Ibrahim ka geuingat tiek lam apui, ka ingat tiek lam apui nyan tapeugah saboh nyang disakiti lé kafé. Beutôi Jibril ka keuneuk. Geupeugah lé Nabi Ibrahim, "Tuhan lôn hana maté lom, pakon mata uroe mantong maté." Nyan mata uroe nyan ka geupeugah Tuhan lôn. Dudoe itu lé Namrud, meunyo pih Tuhan kah mantong udép, kapeugah bak Tuhan kah, baru kupatéh Tuhan kah mantong. Kon lagèe lôn peugah, nyang lôn peugah ka maté. Meunyo beutôi lagèe kah peugah, jipeugah bak Tuhan kah, siat ci yue puplueng mata uroe bri lôn. Teuntèe Jibril ka peugah, "Ibrahim, biasa." Nyan ka lheueh geutuléh nyang meutanah, uroe nyoe memang ilôn meukawa bak Jibril. Kan boh na ilôn mata uroe nyang boh ilôn. Nyoe meunan jeuet nyoe peugah Allah. Allah Taala dia peugah bak gata, gata peugah bak Allah. Ya Allah, Namrud dilakée mata uroe bri lôn. Gét Ibrahim tatulông, kon ijak mata uroe iplueng. Lagée iplueng jeuet meupluek gata. Geutanyong lé Nabi Ibrahim bak Namrud, "Ka patéh?" "Gohlom göt." "Barô patéh, bri teubiet bak phon." "Kiban cara kuyue teubiet? Peue kuyue jak dari barat timu, ataupun kuyue jak dari timu kuyue jak bak phon?" Riwang bak phon. Bri lôn timu, óh lheueh nyan riwang bak phon. Peue meunan jih? Geukheun, "Ya Allah, nyan pun kaya dia riwang bak phon." Phon riwang. Ya riwang bak phon. Ban kuda, iya kuda bak phon. Óh lheueh nyan, iya kuda biasa. Gét. Riwang lom mata uroe, hana nyan tu ureueng. Ijak dalam uroe jih. Lheueh ridong ilôn, lheueh ilôn, riwang lom bak phon, ridong bak phon. Geutanyong lé Nabi Ibrahim, "Ka patéh?" Teutrek Nabi. Dipeurintah ureueng nyan keunan kafé, ka patéh ka lalu, ka boh-boh. Ilée gampông keunong na. Phon peugah dawa di lalu, ka peugah meuheuh. Phon bang hai dulu. Phon dawa, teuka lalu beli. Kamu nyoe, kamu di kampung ni, ka lagée nyoe, ka lagée jih, hati phon peugah puluh leupah, kamu dawa leupah, ka lagée jih leupah. Inoe, inoe, kagong, kagong abéh na, hana lé na, na, politik na, bu. Kon inoe apalagi. Keu Namrud nyan beutôi kah Ibrahim? Hana buku, beutôi jih nyan, na susah Ibrahim. Hana. Putra na boleh lakée, bak saboh deh. Meunyoe bak droe hana payah. Pakon droe saban lôn. Keu Jibril meunan geupeugah lé Nabi Ibrahim. Mah ayo, hana lakée bantu rumoh nyan. Ha? Bak soe lakée bantu? Meunyoe bak droe Jibril, hana lakée bantu. Pakon droe hana bantu, meunyoe bantu lé Allah. Droe saban lôn. Maka Allah Taala hana lakée bantu. Bak Allah Taala hana lakée bantu. Geujaweueb lé Nabi Ibrahim. Kon hana lôn lakée bantu. Tapi aku tahu, Allah tahu apa yang ada dalam hatiku. Nyan, lagée nyoe, lagée nyoe, mak, lagée nyoe, mak. Nah, jadi ureueng sufi-sufi, ureueng saleh-saleh, han geumeulakée, bèk ilée geumeulakée nyoe, geumeulakée jéh, bèk ilée that geupeugah ngon Allah, keubutuhan pribadi geuh han lakée. Seolah-olah meunyoe ka geumeulakée bak Allah, lagée nyan ka geujak lakée sesuatu nyang ka geuteupeue lé Allah. Hana payah peugah dulu, tapi tanyoe ureueng masyarakat jimeumohon. Geuyue meulakée, nyoe nyang tapeugah aulia-aulia tingkat tinggi, nyang ibadat gobnyan tingkat tinggi, tidak pernah memohon untuk pribadi. Meunyoe gobnyan geumeulakée keu umat-umat Nabi Muhammad mantong. Contoh, lagée doa aulia nyang geupeugah, tanyoe geuyue doa lagée doa nyan. Ka hana jeuet keu aulia, na lagée doa gobnyan. Allahumma aslih ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma farij an ummati Sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir dzunuba li jami'i ummati Sayyidina Muhammad. Lagée nyoe geuyue doa. Nyan doa aulia. Aulia uroe malam geumeudoa keu lé keudroe keu umat Nabi Muhammad. Geulakée umat Nabi Muhammad beuseunang, geulakée Nabi Muhammad beujiôh bak musibah, geulakée umat Nabi Muhammad beubahagia donya akhirat lé Allah. Geulakée keu umat Nabi Muhammad, maksud jih keu geutanyoe, tanyoe nyoe ureueng geumeudoa lé aulia. Peue nyang geulakée keu geutanyoe, beupeuampon desya geutanyoe lé Allah, donya dan akhirat. Itulah aulia. Geutanyoe treb jeuet keu aulia, pakon hai inong doa dan ureueng deweng. Nyan beda, tapi harta kan dah doa beda. Karena ada yang Allahumma ighfir li wal mu'minina wal mu'minat, tapi mungkin. Tiap jenis apa mau. Nyan dalam kota kampung na, tidak pakai sama dia. Kalau dia apa, Pak, baru mau dia tahu. Pakon ada umur apa yang teruk. Amai kubu jadi. Hai ka maté pulo kadang, ada bukan meninggai dia tu kan. Meunyoe mungkin dia tu meninggai dah muda sih. Nyan dia yang mau pada dia kau ya. Ureueng calon-calon aulia, jeuet keu kumaha gob. Beusakét até keu kumaha. Beubeurangkaban di langit keu kumaha. Pakon semuanya sudah ada dalam ketentuan Allah. Tanyoe peureulée doa bak Allah. Tanyoe peureulée doa bak Allah. Tanyoe peureulée geupeuampon desya tanyoe lé Allah. Han geupeuampon desya tanyoe, meunyoe tanyoe hana teumat, meunyoe tanyoe mantong tadam beugöt. Payah meunoe. Nanti mak meunoe. Kiban cara tapeugah lé ngon bagah teurimong, kiban cara. Meunoe cara peugah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, ya Maulana, barangkasoe mantong, ya Allah, nyang peusakét até lôn, nyang ikheun keu lôn, nyang ilanya lôn, nyang peurumpok lôn, hana peurumpok, barangkasoe gampông, ya Allah, droe keuh bèk teupat. Uroe nyoe, ya Allah, lôn peugah bak droeneuh, jih nyan mandum ka lôn peumeu'ah, bèk neupeudosa jih, ya Allah, sampai trok uroe kiamat. Nyan mantong peugah. Beungoh sigoe takheun, peubuet sigoe. Ubena ureueng nyang ka jipeusakét até lôn, nyang ka jianiaya lôn, jipeumalée lôn, jipeungeut lôn, jisakiti keuluwarga lôn, ya Allah, siapa pun dia, lôn peubuet hana lôn peubuet, lôn turi hana taturi. Karena ureueng pat nyan hana peubuet kan. Lakée meu'ah bak Allah, karena nyan ka dosa ibrah geutanyoe. Ya Allah, soe nyang pat lôn uroe nyoe dari bunoe hendak lôn peubuet. Malam nyoe, ya Allah, ka lôn meu'ah. Barangkapi salah jih, ya Allah, ka lôn meu'ah. Meunan peurintah Droe, ka lôn meu'ah, ya Allah. Neupeumeu'ah jih, neupeumeu'ah lôn, ya Allah. Bèk neupeudosa jih, bèk neupeudosa lôn dunia akhirat uroe kiamat. Nanti jikon. Nanti meu'ah. Insya Allah. Enggak boleh, deh. Mé ureueng corong-corong deh. Dah mati, mesti kau ya, memang. Hati nyoe, nyan jadi tabah lakoe nyan hati. Lakoe saboh hai tapeulah hai tajaga, mon koi tadi. Neupiké kamoe ureueng agam nyoe, ureueng hana pat dong, hana wajah, hana pat doa. Peue jih ban itam itu, bèrèh sipré, ban rantai madu. Teududoe, teududoe, sipré, leugeue. Barô rantai ho kan lé ka jungkot. Ka manja that. Beutôi lom. Ya, apa ya namanya? Ini wong buku aja kan. Udah yang boleh, yang belum berumah orang. Hana lagi yang muka. Main dah beringat kata lah. Hana meukawen lé. Na rumoh peunaséh, ui. Nyan hana meukawen lé. Bit-bit hana meukawen. Na teujamin na dia. Jaminan. Bengkok sagai nyawa. Ujong. Ditepuk. Ada nombor. Nombor dua ada. Ha, tapi boleh tambah pen dari rumah dulu. Wahai, wahai, ini nak orang nak kau. Meunyoe doa, nyan tahu hana jak. Hana mungken na geuteupeue ilmu. Gohlom dudoe ka teupeue. Meunyoe doa. Tapi meunyoe teukeudi hana doa, lam ujeuen dudoe hana payong, geujiklo. Peugah satu, peugah nyoe, saya peugah, dia kau menyanyi, peugah. Kamu bagi dulu nyoe. Meunyoe dulu dia buat nyoe, itu masalah. Sabab na nyang jeuet aja hana jeuet teupeue lé nyan, ka teupeue lé, ka teupeue. Doa kiban lé, legal, ilegal lé, legal. Nah, kalau doa hana terikat, hana terikat. Hana lé amai, sihat saja. Nah, syarat amai, akai juga selalu dulu. Nyan ka selesai. Ka. Geupeugah lé Nabi Ibrahim, lôn hana lôn lagèe saboh bak Allah, karena Allah Taala teupeue peue nyang na lam até lôn. Lôn uroe nyoe lôn pasrah bak Allah. Apapun yang Allah Taala berikan kepadaku, aku tahu itu yang terbaik kepadaku. Jibril neupeugah bak Allah, lôn paman kamu. Kepada Jibril cuma pada dalam jumpa dalam Ibrahim. Nyang inan na tarikat liu. Karena na kejadian, mai tayue doa droe keu ureueng saleh-saleh, ataupun bak ureueng alim-alim, geucok jaroe geuhnyan peuduek bak dada. Na zikir nyang baca. Geutanyong lé Nabi Ibrahim, "Peue teuma bak dada lôn?" "Na yo, ku, na jak-jak lé lôn." "Kon, Muhammad, kon Jibril, kon Ibrahim, na peue-peue." Lheueh nyan, icok Nabi Ibrahim ilambong lam apui. Ubena apui di langèt. Nabi Ibrahim geupeugah lé Allah, "Ibrahim, na peue aman?" Dudoe geupeugah bak apui, "Hai apui, meunyoe kapajoh Ibrahim, bèk ilèe kapajoh tuboh sikrek, sikrek duroe ulèe Ibrahim, kah uroe nyoe kuwoe." Gèt ya Allah, hana pajoh. Ho kuwoe bak that, apui akan geukuwoe dalam neuraka lé Allah. Neupeugah lé Allah bak apui, "Apui, meunyoe kah kateuntoh tuboh Rasul lôn, meunyoe kah kapajoh kulét Nabi lôn, bèk ilèe kapajoh kulét, sikrek ulèe agam, meunyoe jipeugah ulèe Ibrahim bak lôn, uroe nyoe kuwoe kah dalam neuraka." Ha, ya Allah, lôn jaga. Nyang peureulèe nyan geujaga lé Allah. Meunyoe Allah ka geujaga, maka beureukat. Putra nyang geubri lé Allah Taala nyan geujaga nyan ka. Meunan lé ureueng mukmin lam donya. Nyoe geukheun ureueng bebas daripada syirik. Memang bak geujak keunan trép, bacut-bacut. Taék beuet, beuna, tameuteukaweue buleue, seumayang bèk lé tinggai, nyang ka tinggai teukaga. Sabab meunyoe leuet that tinggai seumayang saja, meunyoe beureukat seumayang, nyan nyoe sikalon neuraka, meunyoe neuraka itu. Tinggai jalan ya Allah Taala, meunyoe peureulèe ngat geupeuduek, seumbahyang nyang ka teutinggai, kaba. Nyoe nyang brat that lôn yue keu panitia. Panitia bèk geupeugah dakwah tu, bèk ka bibi, thép tamong, thép pahala, tamong syeuruga ngon dakwah, nyoe habéh ya dah. Harôh tanyoe royong nyang teupeue syeuruga. Nah, hana tanyoe teumé meusaboh hak guna kawa nyoe royong nyan. Nah, payah bersayang. Sayang keu meusi tanyoe, hék lahé tanyoe di tanoh syeuruga. Pakon meusalah, aneuk di donya hana seumayang. Nyan na ayat na hadis. Ma peugah hana peugah ayat na hadis. Nyoe kai deungoe sampai 2012. Telat ai. Mau menyebut. Bèk, bukan ya. Nyoe lôn punyueng-punyueng, lôn peuteun-peuteun, hai nyang paléng ada satu rumoh bèk lôn. Teuma hana masalah, kata misalnya awak tadi. Tapi meunyo tipe kata no. Pokok hal pun nyan berapa yang terlihat itu. Dah. Óh watèe Nabi Ibrahim ka na lahui, nyoe na keujadian unik. Peue keujadian unik, watèe Nabi Ibrahim lam apui, ada dua binatang kecil yang berbicara. Berdakwah, ilmu pakai dua boh binatang unik. Tho, lam saboh riwayat, tulu, na nyang saboh riwayat peugah, cangguek. Ngon tho berdakwah, ngon cicak. Ibeudôh cangguek, itreun dalam paya, lam saboh riwayat lagèe nyoe. Nyang saboh riwayat treun, kon cangguek treun, tulu. Tulu lagèe biasa, lagèe tulu di gampông tanyoe, nyang peugah-peugah ujong bineung, nyan, cicém ubit-ubit maksud jih. Ibeudôh cangguek, icok ié bak binéh paya nyang toe ngon apui, ikabom ié ngon babah, iteubiet cangguek ramé-ramé. Ubé na cangguek nyang toe-toe inan jimeusapat mandum jiangkot ié ngon babah, ijak pruh ngon apui. Meunyo ijak toe masak jih. Nyoe pat ija, blah deh pageue bak barô ngon jih aku, ék trok itu lé cangguek. Ha, até udah tina bak soe. Tetapi kai bantu. Na saboh peundapat kan cangguek. Soe cit? Tulu. Ibeudôh tulu ipeugah pengumuman. Ihôi ubena rakyat, ubena masyarakat, masyarakat dulu, toyo. Treun lam lueng, itreun lam lueng, itreun lam paya bak teumpat na ié, ikab ié jicok babah jijulok lam ié, jikabom ié ngon babah dulu. Ibeudôh ipupo ié watèe, watèe ka timang ngon apui ruda. Ubé ujong ukèe, ubé ujong jarôm peuet apui. Ubé na teuma babah dulu, dum na lé ié. Ié lé tijak, isurak. Alah, hai tulu bangai. Tapi keu lôn apui nyan kamieng, apui kamieng ka, kamieng rijah apui, kamieng babah ka. Hana peue kaya peulon nyang hana lôn, hana muhok jak, jam-jam jahé. Itu pun di dulu, tijak, kah nang kawan bu bèk ka thab lôn. Ibeudôh tijak, ka seunang, ka dipatéh lé ka hidup. Ibeudôh tijak, itu dia rata leukiek kayèe, ijak dan kau bin hapu, ijak pruh. Ipruh pun. Ka dijai ipruh. Tiga yang itu, bukan yang kupruh. Tapi kah meutamah raya, hua pui ngon nafah kah. Kamieng apui, kamieng nafah kah. Hana ada, hana meutamah raya, hua ipruh. Dudoe ikheun di dulu. Adapun ikheun di cangguek. Tijak, kah makhluk Allah, lôn makhluk Allah. Nyoe nyang na lam apui nyoe, nyoe nyang dawa. Nyoe nyang na lam apui nyoe Rasul Allah, Nabi Ibrahim Khalilullah. Teungoh uroe kiamat geutanyoe mandum geusapat di lam padang mahsyar lé Allah. Kah geuhôi lôn geuhôi. Paleng tidak watèe geuhôi lôn lé Allah. Meunyoe geutanyong lé Allah Taala, "Hai tulu, hai cangguek, peue na kabuet di kah watèe Nabi lôn lam apui? Watèe Namrud disiksa Rasul lôn, apa yang engkau kerjakan untuk membela mereka? Untuk membela Rasul lôn nyang lôn cinta?" Maka hai tijak kamoe jeuet meujaweueb, "Ya Allah, ka lheueh kamoe treun ramé-ramé, aneuk-aneuk kamoe pukoe, kamoe yue jak keu ié, kamoe yue am dalam babah, kamoe yue plè di ateueh apui kamoe sira. Tapi apa hendak dikata, ya Allah? Tuboh kamoe ubit, babah kamoe ubit, likie nyang kamoe mi ubit. Leubeh raya apui dibandingkan deungon tuboh kamoe, ya Allah. Neupeumaáh kamoe, tapi ka lheueh kamoe bantu, ya Allah. Kamoe ka lheueh meusiram ié, tapi han tem lé. Ka lheueh kamoe tulông Nabi droe, ya Allah, teutapi kamoe han sép teunaga. Ramé, ya Allah, syedara-syedara kamoe. Ilôn meulintèe-meulintèe, gadôh masalah po rhot lam apui." Ayo. Tujoh-tujoh geuhôi galak. Tapi ya Allah, lôn teutab lôn bela. Cuma apa hendak dikata, kami ini rakyat kecil. Hai kamoe bela, ya Allah. Neupeumaaf kamoe, ya Allah. Neutulông kamoe nyoe bèk neupeudosa, ya Allah. Nyang jeulaih kamoe ka lheueh peubuet seumampu kamoe. Ngi kamoe singoh meunoe meujaweueb, ikheun neutulông. Itô jago, kamoe singoh meunoe meujaweueb. Ikah-ikah ko peugah, hai kamoe jago ibruh lom. Ini na, ha, iangkot dan idama ibruh. Makanya, meunyoe saran lôn, lebih baik hari ini kita menjadi burung pipit yang tubuh kita kecil, tetapi tidak menggegung kepada kejahatan, daripada kita berpangkat, kita orang hebat, tapi hari kiamat, di saat dibuka persidangan, satu perkumpulan dengan para cicak-cicak. Leubeh göt jeuet beutulông nyoe daripada tapeugah droe hebat, uroe kiamat, saboh bajang ngon cicak, pat jeuet. Preman geutanyoe uroe nyoe, gagah tanyoe uroe nyoe, di donya nyoe gagah. Uroe kiamat, sabe ngon cicak, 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 cicak. Oh, iya, betul. Leubeh göt jeuet beutulông. Na tapeubuet keubaikan. Walaupun hai, nyoe malam nyoe awak droe ka beureh. Nyoe tanyoe tulông nyoe. Ka lheueh tapeugah dakwah, tapeugah ureueng, hana ubak. Kai deh, uroe nyoe hana boleh tajam deh. Nyan hana boleh singoh beungoh tunoh leupah droe. Hana payah tajam, jak timbak, jak timbak gampông. Dada nyoe meudoro, tung-tung ka perlu. Jeuet nyang gaban. Tangieng ada dalam darurat uroe nyoe. Maka na keukuatan. Leubeh göt uroe nyoe lé tanyoe na tabela keubeunaran, ka lheueh tabela agama ka beureh, ka lheueh tameuripée-ripée péng bak baju sapo, ka lheueh tapeugah maulid, ka meuhi geutanyoe, dubnoe nyang na mampu. Oh, na ureueng laén nyang hebat, tapi mereka tak mau, biarlah. Jameun uroe jih ka lheueh jipeuleumah ileumèe hikmah. Watèe Nabi Ibrahim rhot lam apui, na geubri peulajaran hikmah keu geutanyoe lé Allah. Peue peulajaran hikmah? Ada satu gerombolan makhluk kecil yang berbeda pendapat. Yang satu mendukung Namrud, yang satu lagi mendukung Nabi Ibrahim. Kita berada pada pihak mana? Nyoe nyang peureulèe. Di awak droe nyang muda-muda, ka lheueh tapeugah dakwah, hana ka ubah ureueng laén, ka patéh droe mantong ka seuleusai. Nyang bèk, tengok-tengok malam nyoe dulu lagèe cicak. Cicak beudôh, boleh dulu, tengok buah cicak dong. Nyan nyang bèk syarat tuan. Maka oleh karenanya, ingat, Allah menunggu geutanyoe ingat. Allah pasti akan membuka persidangan. Karena nyoe kheueh, karena cicak brôk pakai. Karena cicak jih hantom jidukung keubaikan. Dari donya nyoe kon cicak geuyue po. Huköm dalam kitab, cicak putéh geuyue po. Soe nyang poh cicak malam Jumat nyang maté sigoe poh, geubri pahala 10 boh, geupeuamphon desya 10 boh. Nyang ék-ék. Meunyo hana ék, hana ék takot jadi, mita karet nyang buruk jak. Daripada hana ambil, beda dua mungkin mita mati. Nah, ini memang ayat Al-Quran kita berarti ubah api-api, cok, cok, cok karet nyang buruk jak. Geubri pahala lé Allah. Tapi maté sigoe poh, nanti cukup payah maté ya. Biasa kena balik uleh pun. Nyan kita kumpul tiga tu, yang hati maté sigoe poh. Nyan meunan meutuléh dalam kitab cerita. Nah, na hadih-hadih keturunan boh cicak nyan. Karena cicak nyan berkhianat sepanjang zaman. Nabi Ibrahim hana idong lé Nabi Ibrahim. Watèe Nabi Zakaria geulôb lam bak kayèe, ipicrok lé kafé, ineupoh Nabi Zakaria. Nabi Zakaria ka geumeusoh lam bak kayèe, kafé ka lewat iplueng. Hana iteupat Nabi Zakaria. Na cicak ateueh kayèe, isurak u Zakaria, isoi ngon-ngon. Oh, watèe cicak ka ramé-ramé that, ka hireuen gob, ka hireuen kafé-kafé nyan tu. Oh, cicak ka ramé-ramé that nyan. Poh keu bayi nyan lé Nabi Ibrahim. Keu meuninggai, wafeuet Nabi Zakaria, icok beugajoe ikoh bak kayèe, putôh badan Nabi Zakaria. Watèe ka keunong tuboh geukheun lé Nabi Zakaria, "Ya Allah." Itarek beugajoe lom, geukheun sigoe teuk, "Ya Allah." Sakét that Nabi Zakaria. Geukheun lé Allah, "Zakaria, sigoe teuk kahôi lom, kucabut pangkat kah, barô geujeuet." Nyoe ban resiko, cicak hana idong. Watèe beureuji-beureuji lom, watèe Nabi tanyoe Nabi Muhammad geumeusoh dalam guha ngon Abu Bakar, kan na sejarah. Nyang ilét lé Abu Lahab nyoe. Cicak, roh jih tukang peugah. Inilah berarti ka ipeugah teungku lé Darun geupeugah ka icapang lagèe lam sejarah. Lé Mirah Pati peugah teungku mitoh boh, lé Rapideun ka ijak trôk babah tuha. Lé Darun ka ijak lé jamaah. Ijak lé grob-grob ipeugah di dalam. Maka cukup paling, ya. Dari zaman ke zaman, iwasiat saban aneuk cucoe, hana bantu keubeunaran. Bèk na lam gampông nyang cok akai bijak. Ka han ék tadukung, iya. Buet nyan göt, han ék tapeubuet, leubeh baik diam daripada di saat tapeugah haba tanyoe han jitem peubuet gob bak keubaikan. Bèk até tapeututôp tanyoe, masa boh gampông nyang bagi ureueng. Bèk asai ka tamarit tanyoe, seudeukah ka itôp lam dompet, ijulok lam baton. Nyan cukup brôk ureueng. Wallahu a'lam. Kai teuka that, oh. Bah model laén teungoh tasambông lagi. Nyoe malam nyoe Tuhan mak berikan, karena kamoe pih jiôh that perjalanan mantong, ngon Tuhan bersama, dengan halangan tabu perjalanan. Nah, dan aman pribadi lôn pun lagèe Tuhan baru droeneuh. Nah, kon peugah nyoe keu ria, keu nyoe keu jih, tetapi lôn peureulèe Tuhan. Nyang peurtama, tanggong jaweueb ureueng rayeuk beujeuet na nyan di dayah na padum-padum droe. Nah, oleh nyan malam nyoe di kamoe lôn hana lôn ngieng, kalau peugah lôn ureueng jak-jak tapi kon keu ria kon keu meu'en. Nah, malam nyoe kamoe meuangkat dari Banda Aceh, teungoh-teungoh, nah, insya Allah, teungoh leuhô, insya Allah. Ha, payah lôn peunuhi undangan syedara tanyoe ureueng Aceh. Cuman nyang padum kon ureueng Aceh. Ha, insya Allah nyang hana halangan peue, tanggai 24 na acara idéh di Jakarta. Na beuet di Jakarta, na acara di Lingong Beujeuet, na beuet na padum-padum boh teumpat, maka lôn lakèe bantu doa seulamat nanti kan. Amin. Nah, sapeue jalan, beudôh bak tujuan, beumeureumpok lé Allah. Hai droeneuh na di pahala beu. Nyan di ujong buet keu teungoh droeneuh ureueng nyoe. Nah, tapi teukeudi bukai lôn peugah ilôn geububuet lé ureueng nyan. Droe-droe nan teukeujot. Karena dalam dunia nyoe geutanyoe saling tolong-menolong, bantu-membantu. Paléng kureueng tabantu dengan doa. Makanya, doa, diam kali di mata, yang mungkin dengan bunga boleh berdoa pada Aceh. Maka lagèe haba nyan, sehat bagi ureueng, nyoe pat nyang mulia, lagèe doa bagi-bagi saboh. Nah, buku aura dan buku inang. Nah, satu buah aura tuan malam yang bunoe, di mana ada kekurangan dan kesilapan kejanggalan yang lôn peugah bunoe. Tapi, karena betul untuk dakwah, tengah-tengah malam, tak mungkin dalam ujian, tak mungkin. Sembahyang nyang ka tinggai nyang kaba, bèk lé neububah-ubah, dan bèk lé neumeuubat, bèk lé neupeugah-peugah, bèk lé neumeudawa-dawa. Nyang ka neuputôh-putôh syara neumeusambông-sambông lom, bèk karena lôn yue, tetapi karena nyan peurintah Allah, peurintah Nabi Muhammad. Nabi hana dunia, umat yang saling dengki dalam dunia nyoe. Yang kedua, teruslah berbuat kebaikan semampu. Jangan biarkan diri kita berada dalam kejahatan. Dan jangan pernah kita mendukung yang namanya perbuatan yang dibenci oleh Allah, yang dibenci oleh Rasulullah. Semoga Allah beri keselamatan geutanyoe dunia dan akhirat dalam iman, beri keselamatan aneuk keturunan geutanyoe dalam iman, beuna dalam ibadat, beutôi teuintat geutanyoe singoh droe mandum dan ahli keluarga. Lagèe nyang na dalam Al-Quran, "Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannah faqad faz." Boh tanyoe ureueng nyang lewat bak pintu siratal mustaqim dan tamong dalam syurga dengan berkat syafaat Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Wallahu a'lam. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasahbihi ajma'in. Wa fadilat anbiya wal mursalin wa alihi wasahbihi ajma'in. Wa ila malaikatil ahli muqarrabin wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa ajdadina wa li masyayikhina wa syuyukhina wa liman ahsana ilaina wa liman asaa ilaina wa li shabatina wa banatina wa liman lahu haqqun alaina wa awsana wa awsana bi du'a wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syai'un lillahi ajma'in. Al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Jumlah infak untuk BMU daripada masyarakat Desa Kumbang, Trueng Campli, Kecamatan Kuning. Kecamatan Geulumpang Baru, Kabupaten Pidie, berjumlah 1.239.000 rupiah. Jumlah sedekah infak donasi untuk BMU, WPU, untuk pembangunan rumah layak huni yang selanjutnya bagi para yatim piatu dan fakir miskin, kaum duafa, khususnya yang ada di Aceh yang akan dibangun ke depan daripada masyarakat Desa Meunasah Kumbang, Krueng Campli, Kecamatan Geulumpang Baru, Kabupaten Pidie, berjumlah, alhamdulillah, 1.239.000 rupiah. Semoga sedekah nyoe jadi amal infak, sedekah jariah bagi geutanyoe dan ureueng chik geutanyoe nyang tuwoe u alam barzakh. Jadi, meunyo ureueng chik lôn nyang rencana neuk sumbang, neuk tamak, hana bunoe ka lheueh neudeungoe, ka lheueh neukalon, seudeh that, mak. Ha? Aneuk yatim lam gampông seudeh that. Ureueng gasien-gasien nyang gohlom na teumpat tinggai seudeh that. Geutanyoe boleh jadi uroe nyoe na rumoh, tapi aneuk cucoe tanyoe gohlom teuntèe. Meurumoh tanyoe duek nyan gohlom teuntèe. Kadang-kadang geubri geumpa lé Allah. Bak tateubiet-teubiet droe, teugeureuloh rumoh tanyoe lé Allah. Ka payah taduek ateueh tanah mandum. Pagi, meunyo andai kata hana soe peuduli geutanyoe. Ka lheueh beberapa syara-syara tanyoe lam masa tsunami. Meuntang uroe nyoe ureueng gohlom na rumoh. Barô jih rumoh geudong lhèe tingkat geudong. Watèe trok tsunami, di ié mandum gadôh. Meuntang uroe nyoe gohlom na rumoh, bahkan na nyang stres gara-gara bak geupike hana lé keuluwarga, hana lé hareuta. Mudah ata nyan bak Allah. Teutapi meunyo geutanyoe na bantu-bantu, na taingat keu seudeh gob, na taingat keu peudeh gob, na taingat keu meuleuta gob, Allah Taala akan membantu geutanyoe. Teutapi na di antara ureueng chik kamoe ataupun dari gampông dalam malam nyoe, na pita neuneuk peugah di gampông ka hana mungken, nyang jeuet neuneuk infak keu BMU, meunyo peureulèe yue teu'en, teu'en, pat yue teu'en, yue teu'en, nyang bahwa nyang ureueng droeneuh inoe di Desa Meunasah Kumbang na sumbang untuk pembangunan rumah layak huni bagi fakir miskin yang ada di Aceh melalui perpanjangan tangan BMU. Maka lôn beurani untuk lôn teu'en, karena BMU bukan lembaga ilegal, tapi BMU legal sebagaimana yang kalian dengar bunoe. Tahun 2017, di penghujung 2017 Desember, BMU resmi didaftarkan di Kementerian Hukum dan HAM Indonesia. Artinya kita punya notaris. Cuman sengaja lôn baca lagèe meunoe, karena nyoe péng publik, péng masyarakat. BMU cuma mengantarkan saja kepada ureueng-ureueng yang membutuhkan. Baru 30 boh rumoh, 39 boh rumoh nyang tapeugöt. Jai that-that mantong, meuribèe droe mantong, ureueng Aceh, walaupun nanggroe kaya. Entah apa itu bisa terjadi, tetapi yang jelas Allah Taala sedang geuuji, geuuji ureueng gasien, beugeuyoe saba, geuuji pemerintah, bèk timbul kezaliman, geujak geuuji ureueng kaya, bèk tidak saling sayang kepada saudara. Dibanding ureueng kaya geuyue meuseudeukah, lé ureueng gasien geuyue saba di ateueh peue nyang geujok lé Allah. Kon ka gasien lé Allah, geucuba di, geucuba pemerintah. Kiban cara pemerintah nyoe geucok sikap bèk menderita rakyat. Karena pemimpin yang membuat rakyat menderita, beurangkasoe mantong jeuet keu pemimpin, watèe geuduek gobnyan keu pemimpin, susah umat Nabi Muhammad, meukarat umat Nabi Muhammad, hana keuteunangan bagi umat Nabi Muhammad. Nyoe pemimpin nyoe uroe kiamat meuurusan deungon Nabi Muhammad. Maka berbahaya. Geutanyoe-geutanyoe nyang ka jeuet keu pemimpin-pemimpin gampông. Meunyo ketua pemuda, ketua pemuda nyoe jih na tanggong jaweueb droe. Keuchik na tanggong jaweueb droe, tuha peue na tanggong jaweueb droe. Meunyo sempat roh geutanyoe, ureueng pemerintahan nyang ka duek ka teurimong peurintah, nyang ka teurimong amanah dari Allah. Roh meukarat umat Nabi Muhammad masa kepemimpinan geutanyoe, tanggong jaweueb syara tuha ngon Allah Taala singoh, tanggong jaweueb deungon Nabi Muhammad. Karena Nabi uroe malam geuklik bak geuingat umat, meunyo sempat umat nyoe roh jimeungadu bak Allah, pemimpin nyang na sajan jih han geutém bela, roh geuhôi lé ureueng yatim, aneuk yatim roh geuhôi Nabi Muhammad, aneuk yatim geuhôi Allah, ureueng gasien geuhôi Allah, geuhôi Nabi Muhammad. Peue geupeugah? Geumeungadu Nabi terhadap kehidupan nyang na di dunia. Maka Allah murka. Nabi Muhammad marah keu umat. Nabi geutreun droe, nyang penting aneuk yatim bèk deuk. Nabi geutreun droe, nyang penting ureueng gasien bèk deuk droe. Nabi meuntang neuwafeuet, hana neupeugöt rumoh droe. Walaupun gobnyan kaya ditawarkan lé Allah. Putra neupeugah lé Nabi Muhammad, "Ya Allah, bèk neubi biaya ngon lôn. Ya Allah, nyang penting umat lôn beuaman." Na ureueng meuseudeukah keu Nabi untuk peugöt rumoh, dum sahabat-sahabat nyang kaya, keuneuk sipah bèk, jak peugöt rumoh Nabi, peue kheun Nabi, "Bèk peugöt rumoh lôn, rumoh ulôn jih. Lôn hana kumpul, lôn aman lôn." Ureueng jih hana saban keu lôn. Soe nyang paleng gasien nyang kawan ureueng nyan geubela lé Nabi. Pakon? Ureueng gasien meunyo hana teubela, óh watèe geuibadat meumasalah deungon Allah. Hana kucok ureueng gasien ibadat gara-gara salah ureueng kaya, ureueng seudeukah. Ka deungon geuseumayang ka deuh rumoh ka beuh lôn kan. Hana kucok tanyong kok soe, buet ureueng kaya lagèe nyoe, nyoe ureueng kaya lagèe nyoe, ingat, Allah Taala geupreh droe nyoe. Ngon lôn hana meurumpok ngon bukti. Sabab ngon lôn nyoe hana masalah, biasa mantong. Tapi manusia ada sabar. Oleh karenanya, semoga nyang tapeugah nyoe na pemahaman, neubri keuringanan geutanyoe lé Allah, bri tapahami di ateueh peurintah Allah melalui dakwah kali nyoe, bak kali tadi mak sambung lagi, nyoe dan malam nyoe cara jelas, meunyoe pih ka lôn peugah keu droeneuh, sijeuem 25 minit saja dah, perintah saja. Wallahu a'lam. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, meunyoe teuka na nyang neujok sedekah ataupun neujok mak droe sedekah, sedekah bantu mana. Teuka na jok lôn preh, sira lôn duek di dalam sira lôn piôh preh, ataupun na saja ataupun na ureueng luwa rencana agama, maka silakan bertemu dalam. Nyoe pengumuman nyoe treun akan ta iris balik. Dum na nyang meutamah akan tuléh lagi. Até perhatian.